29, Mart Teod. Kaitsemängijad 25, Kirik Valuni ja 13, Sergei Ivanovi. Ründemängijad 48, Roman Kamenskov, 7, Paul Silvani ja 71, Aleksandr Kuznetsov. Ja tere õhtus, kallis publik, et tere tulemast siia Tondiraba jäähalli, kus on algamas siis Coolbet Hokiliiga viimane põhioaja mäng, kus on vastamisi siis Välk 494 ja Tallinna Viiking. Ja juba alustasime siin esimese kolmandikuga, et medalikohad on küll tänaseks juba selge, et Tartu on põhioajal tulnud meistriks ja võtab ka siin peale seda mängu kuldmedali ja teiseks siis jäid selle loojal Tallinna Viiking ja täna saavad hõbemedali ja siit tuli kohe ka 2 minutit boardi tõukamise eest, et võibolla siin tuleb ka kohe 10 minutit ka, et vaatame, mis siin kohtunik otsustab. Noh, tere õhtus siis ka minu poolt ja ma ei tea, mis see Silver teile siin kõik tarka juba rääkis, nii et ma korra kuulan ja siis lähme edasi. Jah, et 27 sekundit ainult mängitud, et kohe näeme nüüd palju siin need karistusminutid tuleb. Ja enne mainisin, et tänaseks on juba siis medalikohad ära jaetud, et Tartu tänasest mängus siis peale mängu saab kuldmedalid ja Tallinna Viiking hõbemedali. Et mängul veel otseselt nagu panust ei ole, aga kindlasti on see väga tähtis edastisteks karikate mängudeks. Ja ilmselt ikkagi selgub ka siis karikavõitja nende kahe meeskonna vahel, et selline väikene eelvaatus see ilmselt on. Ja siin Filip Svarõgin saab siis kohe 5+20, et Viiking niigi täna siin 2 viisikuga ainult mängib, et kindlasti see on suur pauk meeskonnale, et nüüd nad mängivad edasi 3 kaitsemängijaga ainult. Jah, eks Viikingil on need read siin päris hõredad olnud, mida hooaeg edasi järjest on rohkem mehi ära kukkunud ja see oli pealevise. Üks pealevise, jah. Ja üks pealevise oli ja sealt ka Teor pudistas selle litri lahti ja väike võimalus sealt tekkis, aga hetkel siiski 0-0 veel. Ja nüüd natuke arusaamatu sööt ja liter tartud tsooni. Ja minut on nüüd kulunud siis seda ülekaalu ja hetkel on veel väravad endiselt löömata ja nüüd Kuznetsovilt selline Kuznetsoviliks sööt ja siis jääb natukene rongi alla ka veel. Ja Viiking viskab vastase tsooni. Tore vaadata, et Välgul on üsna mitu fänni tulnud siia seda kuldmedalit vastu võtma ja teevad ka lärmi natukene siin. Vaatan, et Viikingi särgiga siis kodufännid on päris korralikus vähemuses. Jah, eks ta nii ole, jah. Eks see natuke mõjutab ka, et siin enamasti on mängud mängitud teises, mis siin kõrval jaallis, et peaeenil on see aeg, mis ta nüüd 2 mängu mängitud. Jah, kindlasti, aga see, et Viikingi vorm siin on olnud selline ja nüüd Sorokinil natukene läheb liter lava peal põlema ja libiseb üle sinise joone. Välgu 3. viisik siis hetkel jääl. Saadetud seda ülekaalu mängima. Kevin Barras litriga lükkab Sorokinile. Sorokin vajutab sealt ja ei olnud väga ohtlik. Ja nüüd on Viikingil väike võimalus tekkimas, aga saab... Nüüd tekib Kevin Barrasel siin moment ja läheb sinna enda moodi kilbi alla otsima, aga Teoril on kilp õiges kohas. Jah, et hästi tuli vastu küll, et Kevinil oli hea võimalus, aga kindlasti neid võimalusi tuleb veel. Jah, kindlasti tuleb veel ja ilmselt õnnestub meestel ka mõni värav veel siin täna visata. Ja... Mingi one-timeri moodi asi siin veel, aga ka selle tõrjub teooria. Nüüd on siis pool sellest 5 minutisest karistuses kulunud ja endiselt 0-0. Jah, ja edaspidi on veel siin nii, et Viiking, kui nad mängivad 5-5 vastu, siis on ka nii, et peavad ühte venda kogu aeg väljakul hoidma. Siin vahetuspingi peal on ainult 4 meest alles jäänud.
No selline vanakooli järjest sobib ka, et mehed võtavad sinna rivvi ja siis järjekorras lähevad jälle. Ja nüüd saab Mark Teoisin vastu pead, et kohtunik vilistab mängu ja vaatab, kas mehel on kõik korras. No kujutan ette, et toibub, et mingisugust kuuenda astme peapõrutuste siin ei saanud ja mäng läheb edasi. Viiking võidab lahti viske. Aga kaotavad ka sama kiiresti selle Litoi Tartule. Litoi ei ole nagu väga siukest agressiivsust praegu Tartule, et Litoi liigub nagu aeglaselt, et ei ole väga ohtliku ka midagi siin olnud, et ja nüüd Titarenko hoidis seal oma 15 sekundit litrit ja lõpuks otsitakse Rõõbuskini sealt väravaist sellise väga tänapäevalik ülekalu lahendusega, et üritatakse mehed laiali tõmmata, sööta värava taha ja sealt kohe one timeri peale värava ette, aga hetkel natukene liiga aeglaseks jäi see asi seal. Jah, et ei olnud ka Rõõbuskin täitsa valmis selle jaoks, et lõi litrist mööda, aga jah, et see toimib küll väga hästi, et kõik on ühe puutega söödud ja seal see nelik, mis seal üritab kaitsetööd teha, siis peab ikkagi reageerima nendele söötudele ja kuhugi jääb see tühi auk. Nüüd siin natukene puterdab sinise joone peal jälle välk ja nüüd on minut jäänud ainult seda ülekaalu ja endiselt tablool siis 0-0. Sokolov litriga paneb sinna värava ette, kus need Sofile, aga see oli ka ülekaalu kohta natuke kiirustatud lahendus. Liter värava peale Teor suunab selle rahulikult Sergei Ivanovile, kellel ei õnnes seda litrit soonist välja saada. Nüüd saadakse. Tihomirov siis see mees, kes see litri sealt soonist välja toimetab. Täitsa läbi ja lõhki Tartu poisse ja siis Tallinnas. Ja 20 sekundit on seda ülekaalu jäänud, et kindlasti on ka huvitav näha, et kuidas siit Viking edasi suudab minna. Et mehi on küll vähe, et on nad küll täitsa hästi siin vähemuses mänginud, aga kindlasti see võttis ka suure energiakoguse sellest mängutempost maha. Ja kindlasti Vikingil nüüd eriti, kui veel ei ole enam isegi kahte viisikut ja on võideldud siin 5 minutit vähemuses, siis et kuidas edasi, et kuidas nad oma mängu käima saavad ja peavad ikkagi üritama rünnata, et läheb keeruliseks neil. Ja aga nüüd sai ilusti 5 minutit vähemuses ära mängitud, et seis on 0-0, et Tartu ei suutnud praegu midagi ohtliku luua siin. Ja peale selle Kevin Parrase momenti seal, kus ta sai päris vabalt sealt vuntside vahelt vajutada, aga see jah ka ei olnud just väga ohtlik selles suhtes, et nagu moment oli, aga teorile üsna kindlalt õrjaselt. Jah, et tuli ilusti vastu nagu, et oleks seal Kevin natuke kannatanud, oleks suutnud võibolla väravaist mööda mängida, et keegi teda seal segamas ei olnud. Ja miks ka mitte. Nüüd Mihkel Võrangul tekib ruumi seal ääres ja viskab peale ja sealt saab veel Parras ka reboundi proovida, aga Teor on jälle mees omal kohal. Just, aga ütleme, nüüd oli juba nagu olukord, et ilusti mängiti ja tooga sisse Litte väravale ja järgi, et väga hästi mängitud. Ja väga ilusti tuli Võrangi algadega sisse äärest ja pani sinna patja selle ja sealt põrkas ka päris heasse väravaviskamise olukorda see Litter. Siin Kevin üritas kavalelt kohe tsentrist mööda mängida ja väravale minna, aga Litter natuke põrkas ja jäi napilt puudu. Kevin hoiab, võitab pette liigutusi teha. Läsi veits vett kõrvast, jah. Ja jälle Litter värava ette, aga seal on mehed vahel ja ei suuda praegu nurgast välja saada selle Litriga välk. Sorokin paneb Karaninile nurka. Karanin pöörab seal. Aga Vikingi raudvara on seal nurgas päris tugev ja tuleb sealt üsna tihti ka Litriga välja. Jah. Aga ikka väga keeruline on siin Vikingil hetkel, et tegelevad täitsa ainult kaitsetööga ja rünnaku peale hetkel veel ei mõelda ei jõuta. Nüüd Lubninilt selline huvitav sööt ja läheb siis ka Parras vahetusse. Esimene
Viisik jääle Tartul ja siin purjetas päris ilusti tegelikult. Kes see meil oli? Kolentšukov läbi, jah. Näitab oma pehmeid käsi Titarenko siin, aga värava viskamise momenti sealt ei teki. Jah, et on ka Kolentšukov siin üks top skoorijaid Coolbet Hockey liigas, aga jäitis siin mõned mängud vahele siis väikse vigastuse tõttu, et kindlasti Vikingile suure kasu, et jõudis ka mees viimaseks põhjavaja mängus kohale. Ja kindlasti ja milline tõrje Teorilt siit, et Teor praegu ikka hoiab päris korralikult püsti seda Vikingi meeskonda. Jah, et siin Vikingil oli nüüd üks võimalus, aga no, et ei ole meeskond suutnud nagu litreid absoluutselt enda valduses hoida, et on nad küll hästi kaitsetööd teinud ja väravaht on suurepärase mängu alguse teinud, aga ei ole suutnud nagu litreid üldse enda käes hoida ja seda mängutempot kontrollida. Jah, et üsna välgu taktikepi all praegu see asi siin käib ja ei ole lihtne Vikingil. Välja arvatud siis üks moment tegelikult Kolentšukovil oli, aga see oli täitsa selline individuaalne ise tekitatud moment. Paul Sillandil nüüd natuke ruumi sealt soonis. Aga see vise väravani ei jõudnud. Kolentšukov jälle litriga. Seda Ukk, kes siis tavaliselt mängib ründes, aga nüüd ilmselt Svarõgini viie minutilise karistuse pärast pandi nüüd Arturo kaitsesse. Ja nüüd Kuznetsov teeb seal paar päris head liigutust, siis saab ka võimaluse peale visata, aga see vise blokeeritakse, läheb võrku. Kuznetsov siis ilmselt, ma arvan, on maailma rekordi teinud selles mööda jääd litri väravasse viskamises, et ta on kõik oma karjääri väravad mööda jääd ilmselt visanud minu mälu järgi vähemalt. Värav on värav. Ei kindlasti, miks mitte, jah? Et kui toimib, selle vaja muuta. Filippov litter väravale ja seal nüüd kas ei! Vojtšekovski nüüd nagu kiuste ei tahtnud seda litrit väravasse panna, tegelikult oli tal seal ju moment olemas. Jah, et oli küll, Mark Teor oli jällegist juba jõudis selle jääpinnaselt ära peita, aga oleks seal natuke jõudnud seda litrit tõsta, oleks kindlasti sealt värava saanud. Jah, ja oli tal ka natuke aega seal tegelikult, et noh, eks vaatame. Tuleb kauge peale vise Kristen Simsonilt. Simson üritas hea 30 rist nurka leida. Lugnin hakkab jalaga tõstma seda asja, söödab Kevin Parrasele. Karanin. Leiab Parrase sealt veel, aga Parrasele ei õnnestu litrit värava peale suunata ja seal läheb nurgas jälle pusimiseks. Karanin surutakse poorti ära. Korralik võitlus käib ja seal on meil Parrasel moment ja 1-0. Karaninil lasti ikka väga rahulikult seal pöörata ja Vikingi kaitsed jäid kõik värava taha ja Parras oli seal täiesti üksi. Karanin meil ei näinud teda alguses ja siis oli 3 sekundit aega talda üles leida, siis pani keskele ja Parras sai südame rahuga vajutada sealt. Jah, et ilusti lõi ühe puutega sisse, et oli seal ka tulemas Vikingule 2 minutit, aga kuna nüüd Tartu realiseeris olukorrast värava, siis see 2 minutit tühistatakse. Ja Karanin ilusti kukkumise pealt lükkab see litri veel Parrasele, kes tõesti ühe puutega selle sinna ristnurka saadab. Jah, ja ütleme, eest kätt niimoodi ühe puutega lüüa ei ole ka tegelikult kõige kergem, et selles mõttes Kevinil veel siin mõned mängud ilma väravata, et kindlasti teeb tal ka südame soojaks. Jah, kindlasti. Nüüd kas see on Titarenko? Ei, see on Tartu kapten Rõbuskin, kellel natukene uisud petavad ja künnab kuklaga maad korrasel. Nüüd Viking viskab litri Tartu tsooni ja esimesena seal kohe 3 Tartu meest, et ei ole Vikingil praegu seda hoogu sees. Tuleb Paul Sillandi. Ja saab lisaks Karaninile siis sellele väravale sööduga Mihkel Võrang, kes on ka see aasta päris hästi punkte teinud, et on üsna hästi õnnestunud Mihklil see hooaeg.
Jah, et Mihklil on juba vist kolmas aasta seal ja kõik on nagu iga aasta on ainult paremaks läinud. Et... No neid aastaid on tal seal kogunenud pika karjääri peale rohkem, aga nüüd viimast hooaegidel vist on nagu nüüd on teine hooaeg käibäkki. Ja üritab nüüd Viking söötudega tsoonist välja tulla ja natukene tekib ka ruumi, aga Stihomirov saab siit ka pealeviske tehtud. Pikalt purjetas, aga ikkagi Litter lõpetab nurgas. Jah, et tuli küll ilusti, aga jäi küll üksinda sinna. Teised mehed nüüd ütleme siis ei olnud seal nii-öelda väga abivalmis, et tuleks nagu kõik koos kolme kesti rünnakule minna ja pigem isegi viie kesti, et kaitsed tulevad ka api, aga ilmselgelt praegu Vikingil seda jõudu ei ole. Ja nüüd natukene Vikingi treener näitab seal Simpsonile, et ta rahulikumalt võtaks, et päris oma tsoonist ei ole vaja ka hakata peale viskama. Nii, ja järjekordne lahti vise Vikingi tsoonist. Tartu võidab selle Filippov Litriga. Ja nüüd viskab vastu esimest meest ja ilmselt jääb siin ka uisutamises alla ja Kolentšukovil võimalus. Ja 1-1, palun! Jah, et siin jälle Roman Kolentšukov näitab enda oskusi, et väga ilusti seal läks Litret blokkima, ei tund peale viset enda väravale ja sai veel Litret endale ja ilusti mängis siin ka Anton Pekki üle, et jah, 1-1 kindlasti motiveerib see veel Vikingit siin väga hästi mängima. Et. Ja no natukene tegelikult siin võib ka tuhka pähe Filippovile raputada, kes võttis sinise jone peal Litri, seisis sellega 2 sekundit niisama ja siis pani vastu esimest meest, et kui sa kindel ei ole, pane see Litter nurka ja siis ei tule ka vasturünnakut, et siin tõesti nagu tasuta natukene andis selle värava vastastele. No jah, kindlasti, et ütleme alumise kaitsemängija reegel on see, et ta ei tohi kunagi esimese vastasmängija pihta visata ja nüüd seda ka selline olukord juhtus ja kohe maksis kätte. Jah, Hoki selles suhtes kiire mäng, et 1 eksimus ja juba on, juba koliseb taga. Aga siin oli juba jälle parasel väravais võimalus, Savov nüüd Litriga. Ja paneb ka selle tegelikult otse Vikingi mängijatele, et sealt väike kontravõimalus. Aga toimetavad Litri sügavale, siis hakkavad trappima. Karanin. Karanin ikka veel Litriga seal ja ei suuda talt seda Fedoruk ja Sillan seal kahe peal ära võtta ja nüüd Titarenko pühib Litri pealt lume ära. Päris hea viskamiskoht oli tal tegelikult. Ja on näha, et Vikingil on jalad väsinud ja on raskustes seal mehed, et on mängitud 13 minutit seda esimest kolmandiku, aga juba hakkavad jalad raskeks muutuma. Ivanov saab vajutada, seal oli päris korralik sööt ja Astrobovit leidis siit Ivanovi. Siit kaare pealt. Hea pealevise, et oleks seal reboundil mees valmis olnud, oleks võimalus veel peale visata. Et ja tõesti. Ja nüüd Titarenko ja palun. Väga ilus vähem. Kuznin väga hästi kannatas seal ja ootas, et kaitse veel astuks sammu tagasi ja siis lükkas Titarenkole. Ja Titarenko pani tegelikult liikpära või liikumisele vastu sinna taha ülesse selle Litri päris ilusti veel. Et hea sooritus. Ja Eesti liiga esisnaiper sealt tihti eksima ei kipu. Jah, et eks ta on oma aastat... Läbi aegade. Läbi aegade, just väga palju väravaid löönud. Et on vist Eesti liigas kõige rohkem väravaid löönud. Kõige rohkem punkte peaks ka olema, jah. Ja. Kui me kedagi solvasime sellega midagi valesti mäletasime, siis palume väga vabandust. Aga peaks olema nii. Ja. Ja 2-1 ja Vikingil on jalad rasked, et siin tuleb loota vastu rünnakute peale ja üritada kaitses võimalikult tihedalt seista. Kus need Sof nüüd vajutab eest ristnurgas selle Litri mööda ja jälle vist läheb ise mööda. Jah, et kindlasti Viking ootab siin seda esimese perioodi pausi, et saaks natuke hinge tõmmata ja kindlasti on vaja siukseid sooritusi rohkem, mida tegi Roman Kolentšukov, et mehed peavad blokkima neid Litreid ja nüüd on siin võimalus rünnakule minna. Ja seal oli siis vanemal Vikingi Kuznetsovil väike võimalus, aga kaotas ikkagi Litri. Ja siit Sokolovile ilmselt karistus tulebki.
Jah, et tundus küll natuke kergelt, aga samas ikkagist, kuna viimase mehe ta seal kuidagi maha sikutas, et täpselt nagu ei näinudki, mis seal juhtus, aga noh, kohtumise siis kaks peakohtuniku teavad täpselt, mis nad teevad, nii et just, et täna ilmselt ei jää ühtegi viga märkamata. Jah. Toode ja Semjonov siis meil need kaks meest punase triibuga. Ja nüüd siis Tallinna Kalev Viikingul esimene ülekaalu võimalus. Ja need on kindlasti need kohad, kus Viiking peab olema resultatiivne, kuna tahavad siin mängus püsida. Ülekaalud on nende moment. Ja üsna hästi nad on ka suutnud seda selle loel ära kasutada. Ja siin praegu päris ilusti saadakse ka tondiraba laial jääl see liter liikuma ja tõmmatakse see neliksena keskele kokku. Et nüüd on juba pool minutit suudetud litriga tsoonis olla ja ka pealevise sooritada. Ja kas tuleb Tartule veel üks karistus? Kas see tuleb nüüd Lugninile? Jah. Tule kaks minutit veel, ehk siis Viikingil võimalus 5-3 vastu mängida. Ja kepiga takistamist tundub mulle, et näitab Semjonov. Vaatame, kas me saame ka mingisuguse korduse sellest olukorrast. Ja tõesti, nüüd veel 5-3, et jah, julge otsus. Tallinna Kalev võitis siin nüüd time outi, et ilmselt nüüd mehed saavad natuke puhata. Aga ei ole ka nüüd halb variant, et siin kui mehed natuke taastuvad, siis on neil võimalus 5-3 vastu mängida. Kui nad pooleteist minuti jooksul siin ühe värava ära löövad, siis on ka võimalus veel 5-4 vastu mängida. Ja see viimane karistus natukene naljakalt siin tuli, et Lugninil piisas kõigest kohal olla ja kohtuniku käsi tõusis. Aga mängu teeb see kindlasti huvitavamaks ja nüüd on lausa poolteist minutit aega siis Tallinna Viikingil siis oma asjad siin käima saada ja miks mitte ka viigistada see mänge veel juhtima minna. Aga siin võidab Ivanov lahti viskeja ja Astrebov toimetab litritsoonist välja. Väärtuslikud sekundid kuluvad. Ja nüüd see Ivanov jätab Fedorukile. Fedoruk viib litritsooni Kolantšukovile, kes paneb selle litri sealt värava tagant, aga natukene liiga nõrgalt ja siin oli tegelikult Astrebovil võimalus veel üks ühele 5-3 minna, aga Rõbuškin arvas, et läheb kindla peale ja pani litri sügavale. Jah, et võimalik, et ei näinud ka, et seal Viikingi mehed ei kõik ilusti viiekesti seisma ja oli võimalus seal 1-0 vastu minna, aga nüüd jälle liter Viikingi käes. 45 sekundit jäänud siis seda esimest karistust. Ja Viikingil on väga vaja seda väravat siin. Kus nüüd soff? Ja seisab nüüd litriga seal, et natukene peaks liikuma saama selle asja seal Sillandi. Sillandi lööb, aga vastu Ivanovi keppi. Sillandi jälle. Kolantšukov. Kolantšukov Ivanovile ja see põrkab üle laba ja läheb tsoonist välja. 15 sekundit jäänud. Ja siin eksitakse veel kesttsoonist sõduga. Ja tundub, et sellest 5-3 vähemalt me väravat ei näe. Jah. Sillandi. Ja pool minutit siis jäänud seda 5-4. Ivanov leiab Fedoruki ja ei. Filippov ja Pekk kahe peale saavad seal selle litri ikkagi kätte ja ka tsoonist välja. Ja nüüd 2-1 tekib seal Vojtšekovski ja natukene kiirustab seal sõduga ja paneb litri vastu Fedoruki uisku. Ja siin 5-3 vastu Viiking ei suutnud ühtegi peale visat väravale. Et see on kindlasti nagu millega praegu peateener rõhule ei jää. Ja et 5-3 kas või siis neid pealeviskid sooritada, kui midagi muud ei tule. Aga siin saab välgukaristused läbi 3,5 minutit jäänud esimest
ja Viking siis selle võimaluse hetkel annab üsna kergelt käest ära, et paanikat nagu ei suudetudki seal Pekki väraval tekitada. Jah, aga samas seal mõned pealevisked nagu olid tulemas, aga ilusti suutsid nagu Tartu kaitsemängijad need ära blokkida, et kindlasti ka nende poolt väga hea kaitsetöö. Ja nüüd mängitakse siin ise ennast surve alla, Võrang nurgas võitleb Antonoviga. Ja nüüd võtab parrasti Homirovilt väga ilusti litri ära ja läheb kohe kiire sööduga Karaninit otsima, aga seal on kepid vahel. Viking tsoonis! Jaa, sealt sai Tihomirov päris heas positsioonist visata. Tundub, et Pekk sai kilbi vahele. Nii. Ja siit, oi kui halb sööd. Jaanus Sorokin söödab siin Mihkel Võrangu lihtsalt rongi alla ja Kuznetsovil ei olnudki vaja midagi teha, kui lihtsalt seista. Oi kui kehv sööd. Jah, aga kindlasti see on ka nagu ohtlikult mängitud olukord, et tundub, et siin Mihkel hoiab peast kinni, et kindlasti kui seal, kui me näeme seda olukorda uuesti, et kui seal vastu peade kontakt tuli, siis kindlasti peaks ka see karistus olema, et Mihkel siin niisama tavaliselt vedelema ei jää. Ei ole seda tüüpi mees, jah. Aga no tõesti halb sööd, sest Mihkel ei olnud nagu sekundid ka aega peatustega midagi teha, et söödu hetkel täpselt Kuznetsov vastub selle sammudele vastu, siis Aleksandr Kuznetsov ja hetkel tundub, et kohtunike brigaad otsustab, et ei olnudki midagi siin. Nüüd Parras natukene nõuab seal kohtunikelt õigust, aga see väga tihti toimima ei kipu. Loodame, et Mihklil ikkagi kõik korras seal praegu tal jääkotti seal kaela peal hoitakse ja natukene sellises raskes asendist seal pingil on. Ja Astrebov. Üritab nüüd leida siit äärest keda koo peale, aga tema üllatuseks siin ei olnudki kedagi ja paneb litri lihtsalt Vikingile. Viking litter sügavale. Ja selgelt on andnud treener juhised, et meil on vähe ja meil väga rapsida ei ole mõtet, et kui litter sügavale toimetatakse, et siis sinna kolme mehega peale ei joosta, vaid pigem mängitakse trappi. Jah, et just ka Vikingi ainuke võimalus ongi siin välgu eksimuste pealt need olukorrad luua, et võib-olla mõne mehe vorm peab siin ilusti vastu, aga kindlasti on ka siin mänguminutid on nii suured, et kindlasti mingi hetse väsimus tuleb ja juba on ka seda paista. No muidugi jah, et kui siin ikkagi mingid mehed mängivad üle poole tunni mängus, siis ka kõige kõvemal mehel võtab vähe jala tudisema. Ja Big Litter ja Vikingu mehed vahetada ei saa. Ja siis poolteist minutit jäänud seda esimest kolmandiku ja lahtin ise siin Vikingi tsoonis, et kas suudab veel välken kolmandiku lõppu midagi ohtlikud siin teha. Tsüganov paneb litri värava poole teele, aga väravani see ei jõua. Filippov. Seekord on Filippovi vise päris hea ja tundub, et seal saab ka Wojciechowski suunata natuke seda litrit, aga ikkagi Teor tõrjub. Ja minut 20 jäänud. Ivanovil on nüüd midagi rääkida seal Wojciechowskiga, et korralikult ta seal pühkis teda sealt väravahi alast minema ja nüüd natukene nagu üritab mõista anda, et see ei ole koht, kuhu minna torkima. Jah, aga siin kindlasti Vikingu mehed peaksid mõnes mõttes natuke ka tagasi võtma, et nendel ei ole enam nagu ütleme õigustatud ka neid karistusi võtta, et siis väsib see meeskond väga kiiresti ära, et tuleb väga puhtalt mängida. Aga paratamatult, kui sa nii kitsa koosseisuga mängid, siis mingil hetkel jalad ära väsivad ja sealt hakkab tulema neid erinevaid karistusi. Sokolov litriga nurgas. Otsib Kuznetsovi, aga seal oli kaks meest ees ja saavad selle litri värava taha toimetatud. Antonov nüüd tuleb päris ilusti litriga välja, aga siis jäävad nagu jalad seisma ja... Ja siis teeb nii. Ja Kuznetsov üritab jälle visata, aga vastu Simsonit. 37 sekundit jäänud seda esimest kolmandiku, välk 2-1 juhtimas hetkel. Siis selle aasta Eesti meister. Nüüd oli siin Vikingul võimalus ka 2-2 rünnakule minna, aga see lõpeb vastase sinisel joonel.
Ja nüüd kaotab Otsakovski siin sinisel päris kehvasti litri ja Viking saab vastu tulla. Tundub, et Võrang on ka jääle tuld ja on eluvaim sees. Et midagi hullemat seal ei juhtunud, õnneks. Ja Antonov on ikka täitsa läbi juba, seal jalad ei liigu. Niin kui niin, et tal kõige kiiremad ei ole, siis praegu veel eriti. Ja korra veel liter väravale ja jääb 0,2 sekundit mängida seda esimest. Jah, et ainuke end siin, mis on otse lahti viskelt peale visata. Et... Jah, ja ka siis võib sireen kõlada. Nii, ja siis nüüd tõmbame esimesele kolmandikule joone alla. Jah, et... Välk juhib 2-1 ja nüüd siis esimesel vahepausil annavad meile intervjuud Eesti koondise mängija Kevin Barras ja Vikingi ründamängija Roman Kolentsukov, et kõik need siis peale esimest reklaamipausi ja olge koos meiega. Coolbet, aus ja eestimaine. Oled ettevõtja ja sinu plaanid otsivad rahastust. Meie finantseerime. Meie teenus on paindlik ja kiire. Ja mis peamine, räägime alati asjast. Küsi personaalset pakkumist juba täna. Nordic Hypo. Meie finantseerime. Tere tulemast Motonetti! Motonet. Tegusa inimese kaubamaja. Lasnamäe Tähesaju Cities. Tere hokisõbrad! Esimene kolmandik Välgu ja Tallinna Kalev Vikingu vahelises mängus on läbi saanud. Seisuks on meil 2-1 ja olen siia enda kõrvale palunud Kevin Barrase Tartu Välgu poole pealt. Kevin, esimene kolmandik läbi 2-1, päris tasavägine tundus. Titarenko õnnestus esimene ära lüüa, kuidas üleüldse natuke seda esimest kolmandiku kommenteerid? Titarenko oli teise, aga noh, suur jää on ja seda on näha, et ega tempot justkui väga hullu ei ole, et selline vastastel on ka ainult 9 mängijad, nad üritavad suuteliselt rahulikult enda tsoonis kaitsta ja siis vastu rünnakute peale mängida, et siukene, ma ei tahaks öelda, et ei ole panust enam mängus, aga natukene siukene liuglemine on praegu. Okei, okay, aru saadab. Ise mõtlesin seda, et teie vaheline mäng võib olla ka väga hästi see mäng, mida me hakkame nägema finaalide puhul karikasarjas. Et kas see asjaolu tänasele mängule annab ka oma mingisugust jumet juurde?
Ei, ma arvan, et täna kirjutatakse päris mitu numbrit endale vihikusse nii treenerite kui mängijate poolt, et siin on juba tehtud sellised natuke inetumaid võtteid, et intriigi on kindlasti selles suhtes on tempo poolest on natukene liuglemine, seda ma tahtsin öelda, et tunnet on mängus ikkagi, et see ei ole kuskile kadunud ja finaal saab olema, ei saa öelda, et saab olema, et loodetavasti saab olema samasugune ja veel kõvem, et au asi ikkagi kõigil, keegi ei taha siin kaotada. Ja aru saadab sellepärast, et tee finaali veel on natuke nagu kaugel või mitte nii kaugel, kui ühed mängud on vajavad ära pidada poolfinaalid võita sealt edasi. Aga nüüd teine kolmandik kohe varsti algamas, kuidas peale peaks minema? Me peaks viskama, ma arvan, natuke rohkem ära, et meil on olnud võimalisi küll, aga oleme teoorist praegu päris hea värapahi teinud, et siukene, no ma ei tea, no. Peame paremini mängima, mis seal ikka. No selge, aitäh sulle, Kevin. Nii, tuleb sealt kohe ka meie juurde Roman Kalenčukov, kes siis Vikingu poole peal õnnestus esimesel komandikul skoori kasvatada, seis on veel siis 2-1 teadu pärast. Roman, otsin interesne igraabel, otsin rovnõi, što skažeš, kak skažeš po pervom periodu? Nam tяжело играть, сразу 30 секунд прошло, сразу осталась наша команда в девятером, но ничего, будем сражаться. Первый период показал, что можем сражаться и в девятером, и в восьмером, ничего страшного здесь такого нет, и будем играть, надо побеждать, последняя игра регулярного чемпионата осталась, готовимся к плей-оффу, травмы подкосили нас, но будем играть все равно. Да, ясно. Следующий дворовой период сейчас начинает, как туда надо идти дальше, как надо играть дальше? Во-первых, надо отдохнуть, еще раз повторюсь, нас мало. Отдохнуть, восстановиться, послушать тренера, может тренер какие-то коррективы внесет в игру, что-то поменяет, как-то другая тактика может подберет где-то. Как я думаю, что роль второго номера займем мы в этой игре и как получится, будем смотреть на табло. Ясно. Вот, все, спасибо тебе. Selge, sellega olid meie intervjuud läbi ja meie juures olid siis Kevin Parras ja Roman Kalenčukov. Ootame teid peagi tagasi, jääseb kohe valmis ja intervjuupoisid võtavad meil asja stuudiost üle.
Coolbet. Aus ja eestimaine. Oled ettevõtja ja sinu plaanid otsivad rahastust. Meie finantseerime. Meie teenus on paindlik ja kiire ja mis peamine, räägime alati asjast. Küsi personaalset pakkumist juba täna. Nordic Hypo. Meie finantseerime. Tere tulemast Motonetti! Motonet. Tegusa inimese kaubamaja. Lasnamäe Tähesaju Cities. Coolbet. Aus ja eestimaine. Nii, oleme siis pildiga tagasi siin Tondiraba peaareenil, kus mängitakse siis selle hooaja Coolbet Hokiliiga viimast kohtumist. Eelviimane kohtumine oli täna Kohtla-Järvel, kus siis kohalik Everest pidi tunnistama Narva PSK 7-5 paremust. Et Everest Narvale päris kõvasi lahinguid andis, aga kas lõpuks neid võita ka õnnestus? Et iga mänguga tuldi seal järjest lähemale ja Everest kindlasti oma ressurssid asjadega, mis neil oli, tegid väga tubli hooaja ja loodame, et see projekt, mida nad seal käima üritavad tõmmata, läheb täistuuridel käima järgnevate hooaegadega. Aga siis nüüd tagasi siia siis üsna räsitud koosseisuga Viiking pusib siin siis kollases särgis tänaseks juba Eesti meistri Tartu Välgu vastu, kes on seda mängu 2-1 juhtimas. Mängu alguses sai veel Filip Švarõgin siin 5+20, mis ei teinud seda olukorda lihtsamaks ja nüüd ongi selline lugu, et Ivanov võtab Sillandi maha. Ilmselt saab litrita mängija takistamise eest 2 minutit ja mis oleks parem senaarium, kui Viking siit praegu ülekaalu mängima.
Jah, et siin Vikingil oli ka võimalus siin esimesel kolmandikul väravaid lüüa, aga ei õnnestunud see ülekaal väga, et nüüd said küll mehed natuke puhata, et eks ole näha nüüd, et kas on plaanid üle räägitud või ei ole. Jah, et nüüd värskena kindlasti siin kohe ülekaalu mängima hakata ja lüüa üks tagasi ja viigistuse mäng oleks väga hea. Ja Viking ka võidab selle lahti viske. Kolentšukov, kes siis lõi esimese värava HC Vikingule. Päris ilusa individuaalse sooritusega, nagu talle kombeks on. Sillandi, aga see vise läheb väravast mööda. Vikingi õnneks Kolentšukov saab selle kätte. Ivanov jätab Kolentšukovile. Kolentšukov leiab Sillandi, aga natuke liiga aeglane oli see liigutus, et Pekk üle mängida. Pekk jõudis sinna ja nüüd Kolentšukov eksib sööduga. Jastrebov oli sealt läbi minemas. Ja esimesed 40 sekundit üsna selline ohutu toksimine Vikingi poolt. Tartu suunas siis. Jah, et on ka siin Anton Pekk häid tõrjeid teinud, et on Eesti liigas siin ainuke väravat, kes on selle loojal suutnud tõrjeprotsendi üle 90 hoida. Tal peaks olema see lausa üks 93 midagi äkki ja kas siit ei ikkagi Antonovil õnnestub litter seal joone peal kinni saada ja nüüd oli ennast olukorrast üsna kehvasti välja mänginud seal Sokolov, kes vähemuses seisis seal kuskil sinise ja punase vahel ja ootas söötu. Aga ei õnnestunud Vikingil seda hetkelist veel ühe mehe ülekaalu siis realiseerida. Ivanov üritab leida keskelt sööduga, aga seal on Pekk vahel kepiga. Sillandi, Ivanov. Ja nüüd paneb ilusti poorti seal. Lugnin paneb Ivanovi. Ja Lugnin käib Ivanovil aktiivselt peale. 20 sekundit jäänud seda ülekaalu. Ja nüüd mehed kukuvad seal nagu... Ei tulegi ühtegi head võrdlust, las nad siis kukuvad niisama seal. Jah, et siin 5 sekundit on veel Vikingi ülekaalu jäänud ja ei tulnud siin nüüd midagi ohtlikku, et nüüd tuleb jälle hakata rohkem tööd tegema, et tekiks need võimalused, et nüüd Välk juba viiekesti mängib ja selles olid nad esimeses kolmandikus kindlasti üle Vikingist. Ja nüüd läheb siis Tartu kolmas kolmik, läheb pooga tsooni. Võrang teeb ringi ümber värava ja leiab sealt ka päris iluse sööduga tegelikult Karanin ülesse. Ja nüüd veel püüab päris akrobaatiliste liigutustega seal Võrang litri kinni, aga... No nüüd oli kestsoonis selline pingpongilaadne segadus. Pekk paneb litri mängu. Üritas nüüd siin mingisugust asja Fedoruk välja mõelda, mis tal kohe üldse välja ei tuldi ja päris ohtlik rünnak tuleb kohe vastu. Ja nüüd saab omakorda Viking karistuse tundub. Ei! Saavad Parras ja Simson mõlemad karistuse. Minu terav silm siin küll hetkel ei näinud, mis juhtus. Kuidas sinuga on, Silver? Ei näinud jah, aga siin kohtunik näitab vägivaltsuse eest. Ja seal Simson lööb Parrasele vastu keppi. Ja Parras ei tee midagi ja selle eest saavad mõlemad karistuse. No jah, ütleme, et loodame, et playoffis selliseid või karikamängudel selliseid karistuse ei tule. Et ütleme, siuksed väiksed kallistamised ja... Mõõklemised käivad oki juurde. Jah, et me ikkagi mängime siin kontaktsporti ja ei ürita seda nüüdisaja isikliku ruumi asja propageerida, et kaks meest ikkagi võivad täitsa samal alal olla. Just. Ja kus need Sof murrab siit läbi ja saab ka hea võimaluse, aga Anton Pekk, tuntud kui Tartu akrobaat, võtab ära selle. Ja nüüd Titarenko tuleb. Aga libiseb Titarenko, litera Titarenko ei ole see hooaeg mänginud päris oma seda iga aastast taset välja. Kuigi täna ta oli juba värav kirjas ja vaatame, mis nüüd saab. No. Me ei olnud väga kaugel, et ma oleks pidanud hakkama siin mõnu seisuga oma sõnu sööma. Jah, et tuli küll ilusti siin, aga vise otse sülle. Aga selles mõttes jah, eks mehel tuleb iga aasta vanust ka juurde, et...
et meeskonnale kõige tähtsam on see, et ikkagist täidab nii-öelda omad kohustused ära ja suudab neid punkte meeskonnale tuua. Ja eks see ole kõige tähtsam me välgule ju tegelikult siin juubeli hooajal see meistritiitel oligi kõik, mille peale nad läksid ja see oli ainult üks missioon neil oli ja selle nad ka täitsid. Et siin meeste isiklik punkti saldo ilmselt kõige olulisem ei ole. Ja nüüd, kas on jälle Simson või ei ole Simson? Äkki Tihomirov keegi viskab selle litri üsna sellise huvitava lahendusega pikaks. Jah, Simson on meil karistus pingi peal praegu. Jah, sealt on üsna keeruline litrit pikaks visata. Filippov Savvovile. Savvov tegi midagi päris huvitavat, aga ikkagi jääb liter Tartule. Antonov litriga. Ja taab ilusti Fedorukile. Fedoruk omakorda Antonovile tagasi ja üsna vaikselt viikik seda asja ajab siin, aga nüüd antakse liter ära ja Tartu saab tulla. Ja tsooni viga. Ja oli tsooni viga, jah. Ütleme, et tavaliselt siin 4-4 vastu peaks tulema palju olukordi, aga praegu see tempo oli kuidagi nii aeglane, et siin oligi nagu liter nagu natukene liikus, mehed seisid ja mäng oli siin enamasti lihtsalt kessoonis, et korda mööda kaotati litrit. Ja samamoodi nüüd ja Võrang nüüd saab selle litri seekord pool muidu ja viskab sealt ka peale, aga liter jääb teorile kaenlalla kinni. Tore näha, et ikkagi Mihkli pea otsas on peale seda päris halva näoga olukorda selle esimese kolmandiku lõpus, kus ta kus need Sofiga kokku põrkas. Jah, aga nagu me ka mainisime, et Mihkel ei ole selline mees, kes vedelema jääks ja väljakule tagasi tuleks, et on tugeva iseloomuga. Jah. Mees nagu muiste. Ja nüüd Tartu võtab siin omakorda kestsoonis mingi see kolmese rivi ülesse ja hakkavad ootama midagi. Fedoruk hakkab jalaga tõstma. Jõuab tsooni välja. Võtab oo maha, tõstab pea ülesse, aga mingit erilist lahendustuselt välja ei mõtle ja kaotab ka tasakaalu. Karanin Sorokinile. Sorokin paneb litri sinna teori suunas ja Võrang järgi sellele. Kolentšukov. Ja nüüd Parras läheb Kolentšukovi otsima sealt, aga Kolentšukov selleks asjaks oli valmis. Jah, et seal kohtunik natuke ka segas Kolentšukovi, et pidi ühel startu mängijast ja kohtunikust mööda mängima ja siis Kevin võttis veel viimase ära. Ja nüüd eksivad sööduga siin Astreba vajab selle litri päris kehvasti keskele ja Simson seekord saab juba palju lähemale väravale ja sooritada peale viske. Ja tekib siit 2-1 momenti Titarenkole ja saab Titarenko panna, aga väga ilusti libiseb seal teor ühest postist teise ja lõpuks paneb otse mööda viikingid selle litri. Jah, et teor oskab nagu ka hästi välja tulla, nagu, et ta teeb selle värava nii väikseks, et ütleme seal tõesti nagu sellel hetkel on nagu raske seda õiget otsust välja mõelda, et kui suudaks seal mõni mängija nagu võtta selle liitri vastu ja lihtsalt väravaist mööda mängida, siis oleks see värav tühi. Jah, tõesti teor seda teeb, et ta tuleb päris kaugele väravast välja ja siin mõni mees, kellel on natukene kiirem, siis ta võtab ikkagi paneb need nurgad korralikult kinni ja ei ole ka teor kehv väravat. Jah, et oli tema ka siin U20 kandidaat, kuigi meeskonda ei mahtunud. Jaa, nii ja nüüd välk jälle litriga tsoonis, aga Simson võtab taskust litri. Läks püksi vahele ja siis tavaliselt kohtunik vilistab ära, et ei juhtuks midagi ohtlikku. Jaa. Nii ja nüüd siis lahtivise viikingi tsoonis. Välgul on siis hetkel teine kolmik jääl ja viikingil kõik mehed, kes panna on. Ja välk võidab selle lahtiviske. Ja seal on üksi värava ees kõigepealt Vojtšekovski ja siis saab Dmitri Kuznetsov
kes oli ka siis selles U20 koondise meeskonnas, kes just iluti siin selle teise divisioni A-kulla siis võtsid. Ja saab mees panna lihtsalt tuimalt tühja selle litri. Ja ilmselt võttis ka mees meid kuulda, et ei löönud mööda ja et seda vajavad. No jumal tänatud. No. Ja. Aga jah, seal on märgata Vikingi kaitsetsoonis vigu, et kaks meest värava ees saavad ja ilusti ühe puutega peale lüüa, et ei suuda seal teoriga enam päästa. Ja vaatame, mis nüüd siin saab siis, sest Vikingil tõesti on raske ja välgul nagu seda oogu on ja tõesti, et loodame, et siin numbrid väga suureks ei lähe. Karani nüüd otsis seda esimest posti. Sorokin Parrasele. Parras otsib sealt läbi kahe mehe võrangut, aga ei leia. Aga Litter jääb ikkagi tsooni. Nüüd leitakse võrang üles. Ja endiselt Litter tsoonis. Ja saab Parras ka selle litri endale, on tal ka ruumi seal. Jätab Lugninile. Lugnin omakorda leiab Parrase jälle. Parras paneb ilusti litri seekord sügavale ja Lugninil on seal ruumi. Ja nüüd nagu jääb Litter seisma ja siis Kevin Parraselt selline pool lahendus. Ilusti nüüd välki ikkagist viib Litter enda tsooni, et saaks mehed vahetada ja et ei viska lihtsalt seda Litter tsooni ja anna vasta selle ära. Et, ja nüüd siin võimalus juba tulla Titarenko. Läheb sinna kilbi all otsima, aga selle saab teor kätte. Ja et siin esimese kolmandiku peale visked olid ka siin 12-7, et kindlasti nüüd sellel kolmandikul on rohkem Vikingil kui Tartul, et väga, väga palju peale visked see kolmandik Viking ei ole saanud. Ja Pekk paar korda sai seal kohe, kui alguses ülekal tuli litrit puutuda, aga see oli ka kõik. Siis Vikingil oli ülekal. Ja tõesti nüüd on näha siin Vikingi meeste väsimust, et leiavad Tartu mängijad väga ilusti selle ruumi üles ja alati on neil seal ka aega ja nagu saavad mõelda, mis nad selle litriga teha tahavad, et kiire ei ole. Ja karikamängudel siis lähevad vastamisi põhioja võitnud Vält 494. Eesti meistriks tulnud Vält 494. Just, ja siis lähevad nemad siis Kohtla-Järve Everesti vastu ja siis hõbemedali võitnud Viiking ja pronksi koha saanud Narva BS ka alustavad siis kohta siis ka samamoodi, et kes finaali jõuavad karika peale. Jah, et kindlasti saab olema päris huvitav see just Välk ja või tähendab vabandust Viiking ja Narva paar. Ja see aasta siis mängitakse ka kõik mängud siis kolme võiduni, ehk siis parim viiest. Nii poolfinaal kui finaal. Et on meil veel üsna mitu head mängu okit jäänud siin. Jah, et siin Everest veel suutis ka täna tõestada, et kuigi nad kaotasid Narvale, aga ikkagist viis väravat, et nad on ikkagist hooaja peale nagu taset tõstnud, et punkte küll meeskonnale ei ole väga palju tulnud, aga on suutnud nagu, kui seal esimesed mängud lõppesid seal 0-1 väravaga, siis nad on suutnud ise hakata ka väravaid lööma. Ja tõesti Everestilt sümpaatne hooaeg veel arvestades seda, et nad jäid ju tegelikult oma esiväravaist ilma, kes oli ka korralik jõud meil, aga Andrei Ivanov, kes siis tänaseks hetkeks juba välgurivides, siis kaks sellist suurt kaotust neile. Ja suutsid nad ikkagi tulla, julgen väga kindlalt öelda, et üsna püstise peaga välja sellest asjast, kuhu nad ennast segasid nimega Kulbet Okiliga. Ja on raskustes Vikings ja Litter ei taha sealt Vikingi tsoonist üldse enam ära minna. Nüüd saavad välja. Kolentšukov jätab Kuznetsovile, aga Kuznetsovile hakkab Litter laba peal põrkama ja otse rünnakud sealt teha ei saa. Läheb värava taha. Ja toimetab veel Sillandini selle litri, aga Sillandil elas seal Filippov seljas ja
ja midagi ohtlikumat ei tulnud sealt. Antonov väga hästi võtab siin Kuznetsovi rajalt maha ja ka Litrist jätab ta ilma. Ivanov purjetab siin läbi. Rang paneb ta natukene seina seal. Ja jälle üsna rahulikult saab värk tulema hakata. Võrang paneb Litri sügavale. Ei läinud seal kinni püüdma seda Litrit. Siis Vikingi väravat nimega Teor. Lubnin. Saadab Litri väravale ja seal on ka Litter lahti, aga saab Parras sealt veel. Ei lähe Parras viskele sealt. Saab Pekk Litrit puutuda. Ei, mitte praegu ja... Ja mis see nüüd oli? Seal natukene mängus kaadrist ja ka meie fookusest väljaspool panevad Ivanov ja Parras nokad kokku, aga mis seal täpselt juhtus, me nüüd ei teagi. Aga ikkagi Litter läheb pikaks ja lahtilise Vikingi tsoonist. Ja tundub, et mingid karistusi siit ka ei järgne. Ja Vikingi mehed vahetada ei saa. Aga kus Ivanov kadus sealt? Et oli ka tema ju selle hetkel jääl, kui Litter pikaks läks. Nii. Ja mu kaas kommentaator Silver teeb siin mingisuguseid tantsusamme. Täpselt ei teagi, mis ta teeb. Aga ikkagi on tagasi ja vahepeal siin Pekk käis väga, väga... endalikult rändamas seal kuskil väravad, aga andis ka Vikingile sellise poolvõimaluse. Igal juhul vähe sibinad, säbinad sinna Pekki värava alla, et kui keegi teine ei tekita, siis ta ise vähemalt. Kus Nin kaotab sinise jone peal Litri. Ja ka tsoon. Aga tuleb öelda, et välgumängijad, kuigi Viking on väsinud ja mängivad ikkagi väga hõreda koosseisuga, siis väga palju kaotavad sinise jone peal Litrit niimoodi. Et kui seal oleks nüüd meeskond vastas, kellel oleks vastu panna samasugune koosseis nagu Tartul täna, siis need kontrad oleks päris kiired tulema sealt. Jah, kindlasti, et Tartu kasuks nüüd selline koosseis, aga tõesti nagu ütleme, kui hakkame seal karika peale mängima, siis noh, need sellised vigu ei saa teha. Mis mingisugune arutelu käib nüüd siin Vikingi pingil? Ivanov võetakse jäält ära ja pannakse Antonov asemele. Nii, ja nüüd on kõik segadused siis ära lahendatud ja Litter jääl. Kuznetsov. Ja jääb Litri peremeeks ja viskab ka peale, aga see ise läheb mööda. Antonov. Annab Sillandile, aga... Ja Rõõbuskinilt päris hea selline chip. Ja palun. Mark Teo siin üritas Litrit edasi mängida ja nüüd ka natukene siis eksis, et viskas seal, kas oli oma mängija või vastas mängija põlvekaid vastu ja sealt ka... Siis täkki vastu Titarenko uisku läheb see Litter isegi ja Titarenkole päris lihtne värav siit kirja. Ei, kas oligi vastu oma meest? Ja tundubki nii, et see läheb vastu oma meest. Ja? See tähendab seda, et Maksim Rõbuskin on värava lööja. Äkki Titarenko? Kas oli viimasena? Maksim Rõbuskin viskas Litrit. Ma ei teagi, kuidas see reegel on. Titarenko oli ju kõige lähemal sellele kogu tekkinud episoodile seal. Nii. Kohe saame teada. Värava viskas. Mängija number. Ja ikka läheb Titarenkole see. Ja nii ongi, et Titarenkole üks värav siit veel kirja ja ilmselt palju kergemaid väravaid see mees oma karjääris löönda ei ole. Või kirja saanud. Ja just, et aga noh, siin Mart Teor on küll täna suurepärase mängu mänginud ja siiamaani ja siis ütleme, kuigi see nüüd oli apsakas, siis on küll tema Vikingit siin mängus sees hoidnud. Jah, et Teori kohta midagi halba küll siin öelda ei tahaks, et tõesti Teor on hästi mänginud ja nii mõnegi ohtliku olukorra täitsa ise ära võtnud seal. Sokolov.
Ja Sokolov kaotab litri, aga Vatsikovski saab sealt veel proovida. Ja veel korra, kus need Tsov siis viskab peale see kord. Aga Teor tõrjub. Ja rõõm on ka kuulda, nagu enne siin mainisime, et on palju välgu fänne kohale tulnud, siis teevad ka suurt kisa siin täna. Ja. Elavad meeskonnale kaasa. Ja kindlasti on ka neil selle jaoks põhjust, et siin täna peale mängu siis jagatakse võitja meeskonnale kuldmedalid. Nii, ja siin lükkab Antonov vahepeal Karanini täitsa ümber seal boardi ääres, aga Litter jääb ikkagi välgule. Sillandi ripub seal parrasel küljes. Ja Parras leiab sealt Sillandi üles ja annab ka natuke vastu tunda. Karanin litriga nurgas. Jääb litri peremeeks. Aga nüüd kaotab seal ära ja nüüd on Vikingil seal väike kontravõimalus, aga Sorokin astub hästi kaitsest välja ja võtab, kus nad soovid litri ära. Lublin. Parrasele. Ja nüüd on Parrasel ruumi, aga Antonov tuleb seal, pühib korralikult see litri ära ja nüüd on kontravõimalus Vikingil. Ja palun, selline lugu siis, et Aleksander Kuznetsov tuleb, libiseb terve jääpikkuse ja siis paneb sinna kinda poole alla veel Pekile selle litri ja 4-2. Jah, et see on väravahile väga raske vise, et siuke ei lähe küll mööda jääd, aga ta on ikkagi piisavalt natuke õhus, et sellist püüda on nagu väga raske, et kindlasti Kuuse poolt väga hea vise ja seal oli ka väikene mask. Et ilus ja tegelikult Kuznetsov mängib seal selle kaitse just kui maskiks Pekile ja siis panebki seal kaitse jalgadest ja väga ilus sooritus Kuznetsovilt siin. Ja 4-2, 6 minutit jäänud teist kolmandiku. Nüüd Simsonil võimalus. Ja mängib ka mängijast mööda ja kas käib postis litter? Oli Simsonil tegelikult seal ka söödu võimalusi, aga läheb ise viskele ja ei olnud kaugel. Ja. Nüüd Tartu võtab siin hoogu. Jastebov. Ja Fedorukil on täna natukene on koordinatsioon paigast ära. Juba mitmendat korda üritas ta seal minna sellist pukimoodi asja tegema, aga jäi üks tunnikese hiljaks. Jah, ja siin välka sai ühe puki eest kohe 2 minutit, et võiks see ka tegelikult selge olla, et täna ilmselt sellest saab 2 minutit. Jah. Titarenko. Ja Antonov on täna nüüd siin teise kolmandiku lõpus selline korralik tellistes sein, et juba mitmes välgumees põrkab tagasi sealt. Jah, et eks mees on ka nüüd natuke väsinud, et võibolla nüüd mõtleb natuke rohkem peaga, et saab aru, et kui see saab ilusti ette, siis ei pea ka nii palju liigutama. Ja siit Teorilt nüüd selline väike rehabilitatsioon ka, et võtab siin päris korraliku värava võimalus ära. Aga sealt veel ja veel Teor tõrjub. Siin välgu teisel kolmikul on nüüd olnud selle ühe vahetuse siin 15 sekundi jooksul 3 võimalust. Ja et kui nüüd öelda, mis... Ja veel tekib siit, aga sealt pühib Sillandi selle litri ära ja ei suuda kestsooni toimetada. Nüüd kus nüüd Sofil võimalus minna, aga ilmselt on ka natuke väsinud juba, et ei jõua selle litreni. Jaa, aga Pekk teeb seal oma asju. Aga jaa. Ja nüüd annab teine kus need Sof seal Sillandile, Kolentšukov. Kolentšukovil on seal terve maa ja ilm aega ja ilmselt oligi tal natukene liiga palju aega praegu, et ei teinud ta mingit korralikku lahendust, tegi seal 4 petet ja siis mõtles, et mis nüüd, et tal tõesti oli palju aega seal. Aga siis nooremalt Kuznetsovilt, kes siin Tartu särgis mängib, siis päris paha eksimus praegu ja Pekilt ja kas tunneb väga turvaliselt ennast välk juba praegu, et on natukene lastnud sellel konsentratsioonil minna. Jah, et seal Kolentšukovil oli võimalus sööta ja ka ise visata, aga mõtles selle sööduga natuke liiga palju üle ja siis Pekki jõudis vastu tulla ja oli juba raske mööda mängida. Sorokin nüüd tuleb, toob ilusti jalaga litrit sooni, annab Parrasele. Parras hästi hoiab litrit ja sealt
Karaninile, aga Teor tõrjub. Ja hea näha, et Teoril peale seda sisselastud väravat, mis ta siin ise endale korraldas, ei ole. Vaatame selle olukorra lõpuni. Ja veel mu sõnade kinnituseks siis, et ei ole Teor jäänud nagu mõtlema, et nüüd on kõik halvasti, vaid on teinud siin juba viis suurepärast tõrjat. Jah, et siin Kevin Pajas juba andis kaks ilusat söötu tühja peale, et just siin, et Mark Teorita ilmselt oleks Vikingil päris raske täna. Ilmselt küll. Kuigi kindlasti võivad ka siin Tartu mehed natuke peeglisse vaadata, et on küll sellised olukorrad, kust lihtsalt peab väravad lööma, et noh, kuigi neil on juba nii-öelda kuldmedal taskus, et ei loe nüüd, et kas nad täna võidavad või kaotavad, aga ikkagist, et väravad tahavad kõik lüüa ja selle jaoks peab ka oskust olema. Ja natukene turvalisem võiks eduseks neil tõesti olla, et siin piisab veel ühest tulekust ja siis on juba ainult üks värav vahet, aga et kui nüüd siin välk varsti ära ei löö, siis võivad vanad spordiseadused kehtima hakata, et kui ise ei löö, lüüakse sulle. Ja et siin Viking vahepeal veel lõi ju posti ka, et seis võiks sama hästi kolm... Ja sealt Jastrebov suunab Kuzmini söödu väravast mööda. Ja 3-2 siin tekimas, aga on rasked jalad Vikingi meestel. Aga Silland ikkagi. Jõuab litrini, vahetusest värskena tulnud. Saadaks seda litter kätte ja Rõbuškin saab seal litri kätte. Silandi veel rajub vähe kirvega järgi ka, aga kohtunik arvab, et ei olnud karistust väärt olukord. Jah, et seal Paul jäi ka natuke üksinda, et oli üksi kolme vastu seal. Ja Antonovil on tõeline kaitseloom on tas üles ärganud ja mees seal võtab vasakult ja paremalt välgumeestel litreid ära. Ja Teor paeb litri kinni. Jah, ei tea, mis salanipe Vikingi peateener on talle jaganud siin esimesel puhkepausil. Jah. Ja lahtimise Vikingi soonist. Minut 40 jäänud seda kolmandikku siis. Ja nüüd Nikita Efremov vabandab seal, et üritas... Tartu mängijast mööda mängida nii, et ilmselt plaanis poorte põrkest endale liitri ette mängida, aga viiskas hoopis väljakult välja selle liitri, et ei olnud just kõige. Seal ei olnud kaugel, et Tartu arst oleks pidanud ise ennast lappima hakkama selle viske tagajärjel. Simson. Kuznetsoviga nurgas võitluses ja jääb ikkagi liitri Tartule jälle kord. Tsiganov. No, on ka tugevamaid viskeid nähtud hokis. Ja Teoril on see kolmandik päris korralikult tõrjeid kogunenud, et oleme teda siin kiitnud ja ei pea paljuks siin ka veel korra kiita. Jah, ja siin veel päris palju ikkagist on neid lahti viskeid Vikingi tsoonis, et on ka Tartul märksa lihtsam neid peale viskeid sooritada, kui oled kogu aeg alustatud või noh, saad alustada vastase tsoonist, et Vikingil neid asju väga ei juhtu, et tavaliselt ongi nii, kui on ülekaal, siis ainult sellistel juhtudel on Viking saanud Tartu tsoonist alustada. Ja täpselt nii. Ja nüüd siin lahti viskel ei meeldi kohtunikele midagi ja läheb uus lahti vise. Viking võidab. Mille siin Fedorukka võidab, jah. Sergei Ivanov pöörab selle litriga välja ennast ja annab ka Fedorukile. Fedoruk nüüd vahetab äärt. Aga ei õnnestu Kolentšukovil jätta litrit oma meeskonnale. Jah, et siin on olnud nüüd nii, et on üks Vikingi mees kolme Tartu vastu, et Tartu küll suurestab hästi, et seal nagu ei tule piisavalt abi Vikingi poolt, et kui neil oleks ka kolme kesti ja ütleme seal kolme enda läheb ühe Vikingu mehe peale, siis oleks Vikingil jällegist väga palju võimalusi, aga kuna nad jäävad üksi, siis on Tartul see võimalus, et nad saavad mitme mehega suurestada ja seda lihtsalt see lihtsalt ära on saada. Ja vahepeal siin see oli Kevin Parras ja Antonov järgmiseks ohvriks. Ja no selle kahe võitluse võitjast üle me spekuleerima ei pea.
Ja on nüüd siin veel 20 sekundit aega ja Viking litriga Kolentšukov. Ja on ka Kolentšukovil tegelikult nüüd ruumi siin. Petab Sorokini ära ja läheb sealt sellist vanaaegset tegema. Aga Peki põlvepadjad on ees ja lähme tundub hetkel ikkagi 4-2 seisult puhkepausile. Pitarenko veel testib korra seal teori kotkinnast, aga see on õigel kohal. Ja nii ongi, et 4-2 siis selle aasta Eesti meister juhtimas õbeda meeskonna vastu ja ka rohkem ei olegi midagi öelda, selline mäng meil siin on ja meie nüüd võtame longsu vett ja puhkame ja teie vaadake, mis intervjuudest teile räägitakse. Jah, et sealt leiate siis Tartu võistkonna kapteni Maksim Rõbuskini ja Vikingist tuleb siis Mark Tihomiru, kes on ka enne Tartut esitanud, aga kohtumise nüüd. Veel täna. Teine kolmandik Tallinna Vikingu ja Tartu väguvaenu läbi. Seisuks on 4-2 ja olen enda kõrvale palunud Maksim Rõbuskini, kes on Tartu välk 494 kapten. Mark, что скажешь? Сегодня у вас так, как принципальная игра здесь. Играете викингам. У вас тоже очень много болельщиков из Тарту здесь. Что работает, что не работает? Как скажешь? Но наши болельщики молодцы, создают атмосферу домашней игры. Собрались, приехали нас поддержать на последнюю игру чемпионата Эстонии. А так создаем момент, немножко не хватает на реализации. Надо на пятаке побольше, на добивание идти. И тогда, я думаю, придут голы. Ну, понял. И еще, я так думаю, что скоро будет плей-офф. И очень большой вариант, что там в финале будет играть в и тоже Викинг. Ну, сегодня эта игра, как ты скажешь, это как такая разминка для этот финал уже или пока нет? Ну, нет, это сейчас не разминка, не показатель того, что это будет финалом, потому что надо пройти сначала нам с Эверестом сыграть до 3 побед. Также Викингу надо в связи с их кадровыми потерями, надо еще выиграть у Нарвы 3 игры. И там уже будем смотреть, кто выйдет в финал. Естественно, у нас задача выйти в финал и выиграть кубок. И последний период сейчас начинает. Как дальше надо идти? Ну, надо дальше прибавлять движение, создавать давление у ворот, постараться забить. И как бы тогда уже будет результат победы. Ясно. Все хорошего тебя. И посмотрим, как дальше. Спасибо большое. Ну, ни, я он мне järgmisena enda kõrvale palutud vana Tartu välgu mängija Mark Tihomirov. Mark, teine kolmandik on läbi, 4-2. Algas mäng päris tasavägiselt.
ja vahepeal korra nüüd läks 4-1 peale, võtsite 4-2 peale järgi, kuidas siimaani mängu kommenteerid? No meid on 9 inimese, on päris raske niimoodi teha. Proovime nagu rahulikult mängida, et kindlalt. Kindla peale? Ja et saaks mängida 3 perioodi. Te peate jah, natukene jõuda nagu varuma ja vaatama, et te päris igale poole nagu joosta ei saa, eks ole. Aga nüüd ütleme ka niimoodi, et algab kohe playoff, on teil poolfinaal Narvaga ja siis loodatavasti juba jätkuvad finaalmängud samamoodi Tartu vastu. Et kas tänases mängus on juba natukene tunda ka sellist finaali hõngu või sellist rivaalitsemist, sellist prinsipiaalne mäng? Ma ei ole, sest viimane mäng meil on väga vähe inimest ja me ei taha kedagi veel kaotada. Et proovime rahulikult mängida. Okei. Okay. Täna nagu põhioaja viimane mäng, et peale mänge on meil Eesti meistrivõistluste kohad teada. Kas tänavune teine koht Eesti meistrivõistlustel pakub natukene rõõmu ka? No ikka natuke rõõmu on, et mitte viimane koht, aga iga tahaks küll esimest kohta, nagu iga sportlane tahab. Väga õige. Aga aitäh sulle, Mark! Edu järgmiseks kolmandikuks ja edu playoffiks! Aitäh! No nii, sellega oli meil 2 intervjuud jällegi tehtud ja juba peagi ootame teid taas tagasi, et ära vaadata ka kolmas kolmandik, mille järgselt jagame välja ka Eesti meistrivõistluste medalid. Nii et olge meiega! Coolbet. Aus ja eestimaine. Oled ettevõtja ja sinu plaanid otsivad rahastust. Meie finantseerime. Meie teenus on paindlik ja kiire. Ja mis peamine, räägime alati asjast. Küsi personaalset pakkumist juba täna. Nordic Hypo. Meie finantseerime. Tere tulemast Motonetti! Motonet. Tegusa inimese kaubamaja. Lasnamäe Tähesaju Cities.
Kuubet, aus ja eestimaine. Kuubet, aus ja eestimaine.
oleme nüüd siis järjekordselt pildiga tagasi siin Tondiraba jäähallis ja algamas on siis Coolbet Hockeyliiga viimane kolmandik. Ja seda on siis selle aasta meister Välk juhtimas hõbeda meeskonna Vikingi vastu 4-2. Teisel kolmandikul siis nii palju, et peale visked seekord siis 12-6, et üsna samasse auku need mõlemad kolmandikud selles suhtes läinud on. Aga mida aeg edasi ja mida rohkem Viking mängima peab, seda raskemaks neil läheb. Ja, et siin üle pika ajaga lahtivise tartud soonist, et Viking küll alustas siin esimese vahetusega hästi, said ka peale viska. Ja Tartu võidab selle. Rõbuskin. Ja Strebov paneb sinna ilusti tee peale selle Kusninile, kes lükkab edasi ja Strebov saab siit ka veel litri kätte. Ja tundub, et on tulemas karistus Vikingile. Ivanov ja Strebov. Ja Strebovilt selline no look sööd sinna Rõbuskinile ja no sealt ära panna ei olnud väga keeruline. Ja et on ka Mark Teor küll täna neid tõrjunud, aga tõesti jah, et need tühja peale sööta on olnud nii palju, et küll neist mõni peab ka sisse minema ja nüüd see kord läks, et ilusti Tartu poolt mängitud olukord. Ja tõesti ilusti Ivanov rahustas selle olukorra seal maha ja Astrebov tõstis pea üles ja pani tühja peale sinna Rõbuskinile ja Rõbuskin pani selle litri väravasse. Ja tänu sellele siis ka karistus jääb tulemata ja jätkame 5-5. Jah, et täpselt ei saanudki küll aru, mille eest see oleks seal tulnud, aga... Alati ei peagi kõigest aru saama. Just. Tänava kuskas, mängija nummer 21, Maksim Rõbuskin. Sealt tuli Sokolovile liter päris hästi läbi. Ja söödud saavad väravale hoopis Astrebov ja Titarenko. Värava autoriks siis selline mees nagu Maksim Rõbuskin, Tartu meeskonna kapten. Ja Antonov viskab litri sügavale, aga sinna vihinkigi mehed järgi ei lähe. Ja nüüd hästi mängitakse pika sööduga siit olukord Tartule, aga tundub, et kus need Sofil on sinna poole sihik on seal pleksis. Filippov liiter väravale, sealt annab Teor reboundi välja ja sealt ei olnud palju vaja. Tundub, et on ka Sokoloväks see mees, kes selle asjale siis iile läbi paneb. Jah, ja siin Vikingule veel küll tus kaela selles mõttes, et mängitud on siin minut ja 42 sekundit ja kaks väravat juba. Jah, ja Sokolovile ka mitte just kõige raskem värav, korjab selle reboundi seal kokku ja lükkab litri väravasse. Tartu kiirelt alustanud siin minut ja 42 sekundit kulus neil, et lüüa kaks väravat ja nüüd juba seis 6-2 ja palju kindlam. Ja nüüd Kevin Paras, aga jälle Antonov liitrit ei võitnud, aga suutis mehe seal teemale suruda. Ja hetkeks oli ka Viking liitrit saamas seal. Nüüd tekib seal 2-1 Karanin, lükkab Parrasele, aga oi-oi. Seal oli Teori kepp vahel, aga seal ikkagi tekis veel tühi värav oli. Karaninil, jah, aga Karanin suutis kuidagi mööda udjada selleselt. Antonovilt päris ebakindel lahendus ja sealt juba tuleb Tartu uuesti. Lugnin liter sügavale ja siin on Karanin aega ja ruumi mõelda, mis sellega teeb Võrangule. Võrang üritab talle tagasi panna. Jah. Ja Viking midab litri järjekordselt nurgas. Ai, sealt oli tekimast Tihomirovil võimalus, aga ikkagi tsoon. Jah, ja tsooni ei vilistatud, kuna siis Mark litrit ei puudutanud. Ja Astrebov viskab siin järgmisele Vikingi mängile litri püksi. Vikingi mehed peaks ilmselt püksid rohkem vigule tõmbama. Vähe jah, kokku tõmbama seal selle olukorra, jah.
selline mõnus Soome teise divari stiil, kus püks on üle põlve, sinna on hea panna neid. Ja hea lahtiviske võitsid Tartule ja kohe jälle tekib seda aega ruumi Astre poolt. Otsib sealt kus ninni veel sööduga, aga seal olid vikingi mängijad vahel. Kitarenko. Üsna viimase piirini lasi selle vitri libiseda seal Jastrebov. Jastrebovil värava taga ruumi. Nüüd ka söödab taha posti, aga Sabov ei jõudnud sinna. Jaa, ja ei olnud ka sööt just kõige täpsemate killast, aga nüüd on küll viking raskustes, et saadakse liter hetkeks kätte. Nüüd raiub Simson seal Jastrebovile üle nosu, aga Abnu võttis ka ta seal korra peast kinni, aga siis kui selgus, et kaks minutit tuleb, siis mängis rahulikult edasi. Aga üsna selgelt ja seal kepp ikka küll nina käib Tartu mängijal ja Tartu ülekaalu mängima. Ja tõesti, nagu sa enne mainisid, siis DJ on meil väga huvitav siin täna, et tahaks kohe näha, mis mees seal on, et korra peaks sinna alla poole uurima. Ta on päris omapärase megamiksi kokku pand täna. Ja Viking toimetab litri tsoonist välja. Ja pika sööduga. Leitakse sealt Sokolov. Kus need Sof, Wojciechowski? Ei lähe sealt viskama, oli tal nurka juba päris terav. Rahustas mängu maha ja välk võtab üles jälle rünnaku. Filippov. Wojciechowski. Paneb päris korraliku viske seal meeste alt ja värav. Ja värav, jah, et kes sealt selle litri nüüd väravaste torkas ei näinudki. Aga tuli ilusti, jah. Viskas peale, sealt tekis rebound, et Teo ei suutnud seda kinni liimida ja Ja kohe vaatame ka siis, kes selle sealt väga vahest sisse torkas. Ja kas see on Tsigano väkki? Ei ikkagi... See oli Kusentsov. Või oli Sokolov? Sokolov. Kohe kuuleme. Ja. Proovime veel mõne nime igaks juuks, et siis on julgem kuulata. Aga jah, ülekaalu kulus ainult 30 sekundit. Ja nüüd 7-2 seis siis. Ja sööd parasele, Lubninit. Ja ongi Sokolov värav autor, jah. Filippov saab siit sööda ja Wojciechowski peaks ka saama. Kevin Paras. Paneb Simsonile põlve õndlasse. Aga saab ikkagi ise litri tagasi. Tõmbab seal mitu meest enda peale, aga ei õnnestu ta litrit nurka toimetada. Jah, et ei tulnud seal ka omad mehed appi. Et ilusti tõesti suutis enda peale need mängid tõmmata. Ja siin nüüd Pekk natuke ebakindlalt, aga lahendab olukorra. Kitarenko teeb siin löögib ette ja aga jääb ikkagi, ei jää litrist ilma ja nüüd Simson saab oma karistuse kätte, mis siis eelmine kord ära nulliti ei ja ikkagi ta siin on kolm korda järjest vist saanud ja ühe korra visati ära ja siis eelmine oli ka tema oma sealt pandi ülekaalus ära ja Simsonil käib natuke pearingi siin praegu ja ei ole mees ka sellega rahul jah, aga no selliste mänguminutitega, nagu ma enne ütlesin, tõmbab ka kõvemal keskmaa jooks ja lapniku kinni. Ja siin on vahepeal siis ka keegi Tartu noortes siin Turovski vist väljakule pandud. Saab ka tema oma võimaluse siis tänases mängus siin ülekaalus. Number 91. Kusnin Rõbuskinile. Nüüd läks Titarenko seisitele kõrvale, tahtis käest kinni hoida. Turovski tagasi Rõbuskinile. Rõbuskin ja Titarenko vaatsid kohad ära mingil põhjusel. Kusnin. Kusnin Turovskile. Turovski ta annab tagasi Kusninile Titarenko. Ei, Kusnin paneb litri värava peale, aga
ja seal oli ka mask, aga ei olnud kõige raskem vise ja seal oli, ei saanud ka keppi vahele Savov ja üsna lihtne tõrje teorilt. Jah, ja nüüd siis välgu esimene ülekaal. Suudab Antonov litritsoonist välja toimetada, suudab. Ja jälle pika sõduga alustab Tartu seda rünnakut ja päris ilusti. Aga kus need Sofil hakkas siin nüüd natukene asjatult, natukene kiire ja paneb ta selle litri vastastele. Kus need Sof? Ja jääb litrist ilma, ei jää! Filippov lükkab veel Tsiganovile, kellel on seal ilmatu ruum ja Teor siin näitab meile oma parimaid oskusi. Siin Vikingil tekimas väike kontravõimalus, aga on meestel raske ja pannakse litter lihtsalt minema. Ja veel kuue hooga. Nüüd mängib Kuznetsov mööda Antonovist, jätab ilusti Vojtšekovskile litri. Filippov. Tõmbab seal ilusti mängi enda peale Vojtšekovskil. No, siukene poolkange vise ja nüüd päris hea sööt värav ette Kuznetsovile, aga litter on mängus, aga Kuznetsov juba vaatab siin tondiraba lakke ja oigab, et ikka tuleks need olukorrad lõpuni mängida. Et see pea kuklasse viskamine jääl on üsna selline halb harjumus. Jah, et kindlasti ta just ootas seal kohtuniku vile, et kuigi litter oli seal lahti, et olukorrad võiks ikka lõpuni mängida. Ja. Kuigi seis on 7-2 tugadult. No jah, aga värava tahaks ikka ju lüüa. Et... Ja nüüd Parras võidab lahti viske, Sorokin. Ülekaal on jäänud 10 sekundit. Parras Võrangule, aga Võrangud seal Ivanov piisavalt segas, et mingit korraliku viset sealt ei tulnud. Lubnin tagasi Parrasele. Läheb otsima Sorokinit sealt. Ei! Ja nagu päris siin mängib Parras Karanile ja Karanin tõmbab sellise liigutusega, sealt pöörab ennast värava ette päris kiiresti, et kenad liigutused. Ja Viking ka täies koosseid. Jah, täpselt nii. Parrasele järgmine lahti viske võit, Sorokinile litter. Paneb sügavale Parrasele. Lubnin. Lubnin leiab väga hästi Parrase sealt, Sorokin. Sorokin viskab ja üsna kindel tõrje teorilt. Jah, et oli siin ka Jaanusel võimalus natuke veel ruumi seda või noh, väravale lähemale minna, et peale vise oli küll hea, aga kaugel. Usaldas oma löökviset. Kevin jälle võidab lahti viske. Lubnin tegi sukest nägu, et tal käis seal kepp naos ära, aga kohtunik seda ei näinud. Parras litriga, sügaval. Jääb litri peremeheks, annab Sorokinile. Kuznetsov teeb siin mingi... Mis sa teed, Kuznetsov? Mis ta teeb seal? Üritab üks nulli peale minna, kuigi meeskonnal pole litrit. See on... Oba! Ja siit veel Jaanuselt selline vise, mis lõpetab oma tsoonis. Ja tõesti, kus need Sofid siin pani oma meeskonna väga keerulisse seisu, et on neil niigi keeruline ja on välgul see ruumi ja aega ja võttis veel nagu ühe mehe sealt kaitsest ära ja mitte mingil juhul seda teha ei tohiks. Jah, ja siin jälle Tartu lööb litri sügavale ja jõuab ka esimesena. Turovski jälle jääl siis esimesse kolmikusse teda sinna paigutatakse praegu, et saab ka noor mängumees, kes siis tegi see aasta välgusärgis debüüdi ja lõigama esimese värava, siis kuulb, et Hockey Liigas omad tiirud siin ära teha. Rõbuskin, Ivanov tekitab endale ruumi väga ilusti ja siis läheb sellise kahtlase väärtusega sööduga kus ninni otsima sealt. Turovski.
jääb veel litri peremeheks hetkel selle, suudab ka sügavale Jastrebovile selle panna. Ja seal Simson jälle mängib piiri peale, et oleks ka natuke mees kahju, kui ta neli vahetust järjest tuleb päristuse võtta. See oleks... omamoodi rekord. See oleks omamoodi rekord, jah, et selle võiks siin... ma ei tea, kes meil selle liiga kroonik on, võiks oma siis kuskile... Otta, kas... jah, tuleb ikka kaks minutit. Ja võiks oma memuaaridesse kirja panna selle. Aga siin siis Antonov võtab nüüd karistuse Kuznini vastu. Ja ei saa küll mees aru, mille eest ta selle sai, et vaatame seal kukutamise eest. Jah, kukutamise eest. Ja nüüd selline mees jääle nagu Maksimov, kes ka hilise seas puhkes õide ja peaks ka tegema siin, kas mitte just oma debüüti, aga kindlasti esimesi mänge mängib ta Eesti siis Coolbet Hockey liigas. Jah, et minu teada ta mängis ühe mängu Eesti vastu ja on ka asendanud ühe koja, et on vist kolmas mäng selle vahele. No kindlasti lisab see värvi sellele liigale. Ilusad Magic Wingsi püksid jalas ja seisab seal. Ja hästi nüüd saab jälle Tartu selle litri tsooni ja hakkab seal lükkama ja leiab need söödud üles Filippov ja siin ei pidanud väga mitut sekundit lugema, et oleks siis Jevgeni Maksimov esimest korda üle mängitud. Ja 41 sekundit, et 1.19 oleks karistustel jäänud, aga Deniss Antonov lahkub karistuspingi pealt ja seis on 8-2. Ja 10 minutit siis jäänud selleni, kuni hakatakse siin medaleid kaela riputama meestele. Viiking võidab lahti viske. Sergei Ivanov Tihomirovile, aga ei saa söötu kätte ja saab Tartu sealt litri nüüd. Kevin Barras. Võrangu sööt läheb natukene pikaks. Ja nüüd Barrasel on ruumi, sealt ilmselt ka värava ette tõusta. Seal teeb Sergei Ivanov, teeb mingisuguseid väga vanakooli liigutusi. Et sellist asja viimati okis tehti ilmselt mingi... sugune 84. aastal. Jah, et sellised... korralikud kongsud käisid seal. 10 torget okikirgi labaga. Ja huvitav kohtunik sellest ei karistanud. Ja, no eks neil ole väga selge reegliraamat taskus, mille järgi nad otsustavad. Ja Barras tagant kätt vise. Ja seal, mis nüüd toimub, ei ole litter väravas. Kas tuleb ka karistus, et seal Artur Fedoruk võttis värava jalast... käega pani litri ise ja. Kinni, jah. Et kui kohtunik seda nägi, siis see peaks olema karistus ise. Aga jah, väga lähel oli siin Tartu 9. värav. Aga suutis Jevgeni Maksimov selle litri puurist väljas pool hoida. Ja see liter rullis seal juba mööda Maksimovi säärt seal ennast värava poole, aga kuidagi ikkagi lõpetas see liter niimoodi, et ei olnud väravas. Aga tõesti, Fedoruk seal võttis nagu ise väravahi rolli oma kätesse ja pani see litri kinni, et karistusvise oleks ilmselt õigustatud. Aga noh, samas, mis me ikka riidleme siin, et 8-2 ja... Ja. Nüüd saavad ka siis kohtunikud natuke tööd teha, et siin tuli ilmselt väike rike jää peal, et ja. Võtavad akkudrilli kätte ja purivad natuke. Jaa, täpselt nii. Ja tundub, et värav saad ikkagi paika ja mäng läheb edasi. Ja Viking võidab lahti viske. 8.50 jäänud, seal otsiti Kolentšukovi pika sööduga, aga ei leitud.
Oli tekkagi esimesena selle litri juures, aga, aga mida kohtliku ei tekkinud. Nüüd on Sillandi litriga tsoonis, aga Ivanov paneb ta porti kinni. Ja nüüd on tekkimas 2-1 võimalus siin Tartul. Ja kus nii ilmselt läheb Titarenko otsima läheb ja Titarenkole siis hooaja Coolbet Hockey liiga viimases mängus kübaratrikk. Ja mängida veel 8 minutit ja 18 sekundit. Ja väga hea sööd Kuzninile sealt, Kuzninin Titarenkole, Titarenko saab seal rahulikult see litrit tühja panna, et, et hea, hea, hästi lahendatud 2-1 olukord. Jah, ja nagu me siin enne mainisime, et Tartul oli palju eksimusi sinise joone peal, siis nüüd oli ka Vikingil ründetsoonis sinise joone peal eksimus, tuli 2-1 rünnak, sööd taha posti ja varav, et, et maksis selline kohe need sinised jooned, nagu treenerid väga palju neid rõhutavad, et seal ei tohi eksida. Nii enda tsoonis kui vastatud tsoonis. Ja Tartu tuleb siin arvulikult tsooni. Kus need sohtlisööd siin jalga Sokolovile ja väikene vasturünnaku võimalus. Aga kaotavad omakorda Vikingi mehed selle litri. Sokolov mängib Ivanovist mööda ja läheb ka viskele, aga seekord ikkagi Maksimov tõrjub. Kus need sohv? Viiskab otse logosse. Ja seekord vähemalt siis jõudis Litter väravani, et tavaliselt on tal seal üks lemmik koht seal pleksis olnud. Et paar korda veel ja siis siik paigas, et, et siis äkki paneb sisse ka. Mitte, et ta täna juba väravat visand ei oleks, et üks on tal vähemalt kirjas. Ja. See, mis ta sealt väravaist mõnusalt tühja sai panna. Ja Kevin Barras Paul Sillandi vastu. Ja nüüd kumbki nagu ei reageerinud sellele, et Litter jääle visati. Jah, aga Kevin selle lõpuks võitis, et ta on ikka päris hea protsendiga täna võitnud, et enamasti ikkagi kõik, mis seal on olnud tema ajal, siis on ta nüüd suutnud võita. Jah, ja nüüd siin Kuznetsov paneb Lugnini jääle. Viking rahustab Kolantsukov. Üritab tõsta jalgadega, leiab väga hea sööduga Paul Sillandi. Ja nüüd ollakse kahe kaitsega Paulil peal ja aga Paul seal söötu ikkagi otsima ei lähe ja läheb ise proovima. Nüüd on hea kontravõimalus Vikingil või tähendab välgul Barras. Ja ei lähe sealt ise lahendama. Paneb Mihkel Võrangule, kes paneb nagu 2002 Hollandi vastu Andres Oopersele külje võrku. Kuznetsov ja mööda. Saab siit nüüd Kuznetsovil ja tekimas ka võimalus ja seekord paneb mööda. Võibolla 2002 oli see Linski ka, aga ma ei tea. Ma arvan, et see siin määravaks ei saa. Aga siin oli noormängija Turovski lea võimalus, kes oli päris lähedal oma väravale, aga ikkagi ei õnnestunud tal viimasel hetkel see litrit tühja lükata. Tartu tuleb uuesti. Titarenko toob tsooni sisse. Ja läheb seal Turovski otsima ja Antonov tõmbab seal Turovskile ringi peale ja siis läheb, istub ka 2 minutit, puhkab selle eest. Ja DJ jätkab mõnuse diskoga. On tal siin ikkagi selge plaan laupäeval inimesed üles kütta tundub. Jah, ikkagi jagatakse medaleid. Jah, et pidupäev ja... Aga jah, kuigi täna siin välgul on pidupäev, siis karikamängud jätkuvad juba järgmisel laupäeval. Et väga palju siin puhata ei saa, et järgmine nädal juba ilusti esmaspäeval trenni ja hakatakse siin keskenduma siis karikavõidu peale. Äkki teisipäeval. Titarenko eksib. Ja kui eelnevad ülekaalud on Tartu siin päris kiiret ära lahendanud, siis... Vaatame, mis seekord sünnib.
Õgus kinni. No, tuleb küll natuke ebakindlalt, aga jääb litri peemeks. Jaa, jäi kuidagi see litri Õgus kinnile. Litrenko. Paneb Savovile, Savov. Kusninile, Kusnin värava eest läbi ja Rõõbuskin sealt seekord ei saa litrit tühja panna. Ja, et seal oli kaks meest, olid laba valmised seal. Litarenko oli... paneb mööda. Natuke ebatäpne sööt oli, aga oli võimalus liter tühja väravasse lüüa. Litarenko tugeva pika sööduga ette, Savov. Savov jätab Kusninile, kes rahustab mängu maha. Ja nüüd natukene kehv sööd, kus Ninil selja taha Sokolovile. Ta suudab liitritsoonis hoida, siin üritab, tahab hästi sööta, aga sööti lähe läbi. Kolentšukov saavad liitritsoonist välja. Paul Sillandi hakkab siin nipitama ja siis Savov ei osta seda, mida Sillandi tale müüja üritab ja siis... Oli küll siin natuke ohtlikult mängitud see olukord, et oli boardist lahti, et... Ilusti mängis küll keha, aga ohtlikult, et millega kohtunik ära karistab. Kohe vaatame, kas siit tuleb 2 minutit või 2-10. No tegelikult oli Sillandi hakkas oma nippe tegema ja Savov lihtsalt astus talle sammu vastu, et midagi kriminaalset siin ei olnud. Jah, aga Anton Semjonov näitab siin 2-10. Jah. Eks peab ka tema kuidagi oma raha välja teenima. Ja kuna mängida on vähem kui 10 minutit, siis... Savo peab korra minema puhkama ja siis medalite ajaks lastakse äkki tagasi. Loodame, et lubatakse. Ja. Et siin nüüd meistritiitel... Ja meistrimedali ilmselt saamata nüüd sellepärast ei jää. Ja samamoodi siin siis esimestel sekunditel saanud Filip Svarjõgin ilmselt ootab ka oma hõbemedalit. Ja tundub, et Jastrebov on see mees, kes seda või ei. Ja ikkagi Antoni Astrebov see mees, kes seda karistust kandma läheb. Ja 2 minuti võra. Kokku siis jäänud veel mängida seda mängu 4.21 ja siin on üsna ammu juba selge olnud, et kes selle mängu võidab ja on enam-vähem vormistamise küsimus see asi olnud. Vaatame siis, mis need lõpskoor meil siis jääb. Hetkel mängitakse 30 sekundit 4-4 ja seejärel saab Viking veel ühe ülekaalu. Ja nüüd eksib Kuznetsov sinise joone peal litriga, Sokolov. Ja Maksimovil seekord päris hea tõrje. Ja nüüd välksin kolmek Eesti kahe vastu. Ja nüüd täiesti tühja sööt. Ja Maksimov lahendab selle olukorra. Kuigi jälle nüüd Viking kaotab litri. Ja seal on kaks meest väravais üksi ja... Ja Tsiganov lööb ühe ära ja tähistab nagu oleks löönud 2-1 värava. Ja. Aga jah, siin jällegi Vikingi väravaht jääb täiesti üksinda, et ei saa jälle väravahti siin süüdistada. Et kaotati seal värava taga litte ja kaks meest on väravais üksinda, siis ei ole raske seal tegelikult mängumehel see olukord ära lahendada. Mängumehel kindlasti mitte. Ja nüüd on üks sekund veel jäänud siis seda 4-4 mängida ja seejärel saab Viking veel korra ülekaalu proovida. Ja nüüd tulebki Antonov välja sealt, nagu meil teeb meie kaaskommentaator Indrek Petersel öelda trafiaidikust. Trafiaidikust, jah. Trafiaidikust sai välja, jah. Parras lükkab Sorokinile. Sorokin teeb seal väiksed tiirud. Ja nüüd siis... Jääb kepist ilma. Jah, et tundub, et kas Vikingi mängija lõi selle pooleks või ta läks ise. Jah, üsna mõnus pauk eelarvesse. Varras hästi nurgas litriga. Rõõbuskinile jäävad ka värava ette. Võrang. Võrang lükkab tagasi Rõõbuskinile, aga seal läheb liter Rõõbuskinil labalt läbi ja... Rõõbuskin mõidab selle litri. Ja seal lähevad tegelikult Võrang ja
ja paras vahetus ja väga ilusti näeb selle Ivanov ära kogenud mängijana ja viib Litrops rahulikult tagasi. Nüüd, kus nii natukene kiirustab, siin tegelikult tal ju mingit survet peale ei olnud, et pani Litri minema. Jah, ja siin tegelikult ka Välk ikkagi seda mängib vähemuses, et ei olnud üldse halb lükkese. Ja nüüd Viking siis lõpuks tartud soonis ülekaaluga. Aga on 3 sekundit ainult seda ülekaalu jäänud ja siis on meil 2.20 mängida. Kus need soft saab veel pisata, aga... Ilus sööt oli keskele, aga mööda jääd. Ja Pekk saab sealt ka veel tõrjekirja. Olen Tšukov. Hästi leiab sealt. Ilusti jälle mängiti Kuznetsovile, aga ja nagu sa enne mainisid, Tartu Agropad tõrjub selle ilusti ära. Ja. Ja üsna hea tõrje seal. Ja... Kaks head tõrjet. Kaks head tõrjet. Jah, siit Pekk päris ilusti võtab selle asja ära seal. Ja seal läks ka väikseks nügimiseks rõõbuskin ja Kuznetsovi vahel. Ja 2.05 veel mängida. Tartu fännid juba ootavad, millal see mäng läbi saaks. Jaa. Antonov, olen Tšukovile. Ja viimased 2 minutit hakkavad nüüd pihta. Sillandi. Jääb üksinda seal kahe Tartu mehe vastu ja siis lõpuks ongi Litter Vikingi tsoonis Antonov. Paneb nüüd sellise huvitava Litri siin Ivanovile, aga ikkagi jääb. Ja nüüd on Kolentšukovil võimalus. Ja ei jõua, kus need sohtale järgi ja Kolentšukov saab veel korra proovida. Ja tuleb ka siit veel kas karistus või karistus vise. Me kohe näeme igal juhul, toodel on käsi üleval. Antonov viskab ja Pekk tõrjub otse logosse. Ja karistus vise. Ja midagi see Sillandi seal väravas nüüd ukerdab. Sai ikka välja sealt õnneks. Ja Kolentšukov ilmselt siis, kui mu mälu ei peta, see mees, kes seda karistusviske teeni, see läheb ka viskama. Täpselt nii ongi. Ja vaatame nüüd, kas suudab oma punktisaldot veel tõsta. Et on mees küll väga palju punkte see on teinud. Ja on mehel ka kindlasti oskused selleks olemas, aga on ka Pekka enne ära tõrjunud Kolentšukovi üritusi. Et kipub mees kohati natuke üle pingutama oma liigutustega. Vaatame nüüd. Pekk tuleb alguses päris kaugele vastu. Ja üsna selline tagasihoidlik üritus. Jah, et siin võib ka väsimus natuke mõjutada, et oleks küll oodanud Kolentšukovilt siit ütleme selliseid rohkem pette liigutusi. Et... Ja ikkagi Lasnamäe Panarin, nii et... Jah. Aga jah, seis 20. Tartu kasub. Ja mängida siis veel 1 minut ja 26 sekundit. Jah. Ja siis saavad Tartu mehed oma kaua oodatud kullat kaela. Nii, parras Litriga. Karaninile. Karanin leiab veel võrangu, natukene jääb sööt selja taha, aga saab ka Mihkel võrangu oma värava kirja. Maksimov laseb sealt endale veel sellise põrkega Litri jalgedavalt läbi. Ja 11-2. Jah, ja tänase mänguga ka kindlasti Tartu näitab, miks nad see aeg meistriks tulid, et on nad küll väga hästi selle ja kindlalt võitnud selle põhihooaja. Jah, tõepoolest. Kui eelmine hooaeg ühe punktiga võitis põhihooaja Tallinna Viking, siis jah, tänase seisuga ja siis punkti vahe on juba üle 10 punkti. Kõik on
Ja siin Sillandi läheb veel noormängijat raputama nurgas. Peaks õnneks on seal kõik ikkagi jäid terveks. Antonov paneb Sillandile litri, kes saab sellega kätte. Läheb litriga tsooni. Üritab kus need sohvi leida, aga ei leia. 25 sekundit jäänud. Jastrebov. Leiab kus nii nii Jastrebov ja Jastrebov paneb ära vette, aga üritab seal Turovskit leida, kes saab ka visata, aga ikkagi mitte. Ja pikk litter. Ei ole. Peaks olema. Ei ole. Ja on peaks ka... olema. aga ei ole. Ja. Ja ongi nii. Välk siis selle hooaja kuld ja saavad oma medalid kätte. Aga no, ei olnud ikkagi neil lõppkokkuvõttes väga hullu konkurentsi. Et ei... Ja nüüd siin Tartu fännide poolt selline väga omapärane asi, mida ka eelmine aasta tehakse, et visatakse oma meeskonnale ranna palle jääle, mis nagu hoki mõistes tähendab seda, et nagu vastas meeskonnale, kes kaotab, siis soovitakse head suve, et siis... Ja. Tartu fännid on lahked ja soovivad oma meestele head suve. No jah, et kuigi siin veel hooaeg läheb edasi juba järgmisel laupäeval, et Tartu ka siin väga tagasihoidlikult tähistab seda. Et... Ja tõepoolest, et... Ja mis on ka väga viisakas ja õige selles mõttes, et hooaeg ei ole veel läbi. Ja... Ilmselt nad saavad ka siin mingid meistri nokakad endale pähe, kes paneb... Mingi kaist seal oli, jah, et ilmselt... Mingisugused mütsid on välja mõeldud. Ja. Kes paneb otse, kes tagurpidi. Mis sa arvad, mis pidi Kevin paneb? Viltu. See on üks teine mees, kes viltu paneb. ja jätkus ikkagi talle ka müts. Tundus, et eelarve oli juba Kevin jaoks kitsaks jäänud, aga ikkagi ei olnud. Nii. Tundub, et Emori uuringus selgub, et selle aasta üldine trend on panna müts otse pähe. Jah. Ja Kevin paneb ka otse. Keegi võiks tagurpidi ka panna ikka. Ja jääle on ka tulnud siis Eesti hoki president. Eesti hoki liidu president. Eesti hoki. Eesti hoki. Eesti president. Kes siis jagab... Jagab siis medaleid alustuseks siis hõbedameeskonnale Vikingile, kes tõesti olenemata oma hõredatest ridadest saab siin hõbeda ja välk saab kulla. Ja ka Jüri Rooba on jääle tekinud siis Eesti Hockey GM. Ja. Rauno nüüd annab seal siis juhised kätte meeskondadele, mida ta neilt soovib ja... Ja tundub, et esimesena läheb siis Viking võtab oma hõbedamedalid vastu nagu ikka. Ja esimesena siis Aleksandr Kuznetsov. Kes siis peale Švarõgini mitte eksimist, vaid mängust eemaldamist siis kapteni rollis hetkel. Ja, siis on Nikita Jefremov, Paul Sillandi, Kristjan Simson, Artur Fedoruk, Mark Teor, Jevgeni Maksimov, Mark Tihomirov, Roman Kolentsukov, Denis Antonov ja siis... Igor Andriushenko. Ja Anatoli siis off senior. Ja on ka Švarõgin saanud endale siviilriided selga ja tuleb võtab medali vastu. Ja nüüd läheb siis hõbedameeskond surupel kullameeskonnal kätt ka nagu käib ja kõik asjad ikkagi läbi. Ja Jastrebov ja Wojciechowski on ikkagi mütsi tagurpidi pähe pand ka, nii et ei jäänud ka meie lolli olukorda. Jah, just väga hea. Nüüd on igasugused erinevad fotograafid siin kohal, kes jäädustavad seda momenti. Juubli võitu, jah, täpselt nii. Ja Saveli Novikov tekib jääle kuskilt, ei kusagilt. Ilmselt on vist mehel mingi väike vigastus. Jah, et eelmises mängus Kohtla-Järve Everesti vastu oli siis oma hüppeliigest natuke vigastanud, et ei tea, kas siis mängib veel see aeg või ei mängi. Et loodetavasti saab mees terveks ja kindlasti on ta ka Eesti meeste koondises kandidaat. Praegu võib öelda, et üsna vajalik mängija. Ja. Et on väga, väga
korralikult arenenud iga aasta Nooviku edasi ja on tõesti, tõesti päris hea mängumehega tegemist siin meil. Ja oli ka suur osa Eesti U20 meeskonda, kus siis võideti kuldmedal, et tegi seal ka suurepärast tööd. Ja valiti turniiri parimaks kaitseks vist isegi. Ja. Nii, aga nüüd on siin ilmselt käed surutud. Anatoli siis off seniori peos on veel 100 medalit nendele meestele, keda täna ei ole. Ja, ja nüüd siis saab välk oma meistrimedali kätte. Ja tundub, et ka mingisugune diploma on edasi anda. Jah, et kuna karikas siis tõesti tulevad alles nii-öelda karikamängudel, siis praegu saavad medalid ja ilmselt karika asemele ongi siis välja mõeldud diplom. Jah, vana ja diplom. Ja nüüd siis kuldne meeskond Tartu Välk 494. Kas see on viieaastane paus? Meistripaus. Jah. Võt, ei ole nii kursis kahjuks. Ma võin eelmise aasta kohta öelda, siis ei võitnud. Jah, et siis oli eelmise loojal, siis võitis Tallinna Viking. Viikingu mängijad siin tänavad fänne. Jah. Viikingult tõesti keeruline hooaja lõpp ja tuleb kiita, mängiti lõpuni ja üritati lõpuni, aga tõesti sellise koosseisuga on natukene keeruline minna ikkagi palju suurema ja tugevama, mitte tugevama, aga laiema kandepinnaga Tartu vastu. Jah, aga siin ikkagist veel mänge on ees, et nüüd mängitakse ikkagist selle karika peale, et siin on veel, alustatakse siis järgmine laupäev Tartus ja Tallinnas karika mängudega. Kevin Barras saab mingisuguse sildi Rainer Komil, mis teatab, et Välk on Eesti meister ja tähendab Coolbet Hockey Liiga meister siis. Nii ja nüüd siis treenerid ja kõik muud asjamehed välgul saavad ka oma medalid kätte. No, välk seda tõesti siis see aeg selle järgi unistas ja nüüd nad selle saavutasid. Jah, küll siin ilmselt natukene väiksema vastupanuga, kui oleks oodanud, et viikingil ikkagi lõpleks täitsa käest ära, et üsna suure punkti eduga see asi võideti. Jah, aga kindlasti ka selles mõttes välgul oli ka kõvem meeskond sellel hooajal ja ütleme, neil on see lai valik, et ei ole mängijates puudus. Ja tõepoolest, et sellel hooajal oli välgul kõige laiem koosseis ja ka välismängijad oli päris palju, nii et see, mille järele mindi, see nüüd ka saavutati täpselt nii, nagu sa ütlesid. Ja peale autasustamist siis annavad meile kommentaarega klubide treenerid ja klubide omanikud, tegevjuhid. Et kindlasti ka kuulake seda, mis neil öelda on enne karikamänge. Jah, eks ole näha. Igal juhul siis Opsin just iljuti siis Viikingi klubi peamanager avaldas arvamust, et Eesti Okile oleks väga vaja Balti liigat. Et eks ole näha, kas mees ka midagi praegu sellest räägib või... Jah, ja siin praegu nad ka siis öeldi välja, et Eesti meistril ja teisel hõbeda meeskonnal on siis võimalus järgmine hooaeg mängida Balti liigat, et kindlasti ootame ka huviga, et kes siis järgmine hooaeg seda mängima lähevad ja milliste koosseisudega. Jah, eks seda näeme järgmine hooaeg.
ja Tartul siis ka järgmise hooaja alguses võimalus osaleda Continental Cupil. Nii on. Paar aastat on nüüd siin pausjalt, ei ole, aasta on pausjalt, see aasta ei käinud Viking. Aasta enne seda käis Narva PSK Continental Cupil ja tegi seal väga korralikud tulemused. Jah, et olid küll mõned laenumängijad Vikingust ja siin nüüd tähistatakse mingit kihisevat jooki lendab. Ja meeskonna kapten Maksim Rõbuskin teeb seal Kimi Räikkönini. Ja nüüd siis ka traditsiooniline meistermeeskonna pilt. Ja nüüd siin kuni jätkuvad välgu võidupidustused, siis meie vist hakkame vaikselt pildiga alla minema, kus siis hakatakse andma intervjuusid. Ja siin siis välgu meeskond, poolehoidjad, fännid, toetajad, kõik ühe pildi peal koos ja on saavutatud see meistritiitel välgul. Aga meie siis jääme ootama järgmist nädala vahetust, kus siis hakkavad pihta karika mängud ja soovime Tartule õnne ja Tartu fännidele, kes kohale tulid ja vaikselt anname siis sõna edasi klubide treeneritele ja menedžeridele. Ja vaatame, mis Rainer Kominelt tarka küsib. Ja, aga mina tänan. Ja meie siit omalt poolt täname. Silver Kerna ja Ragnar Russ olid tänased hokispetsialistid teiega koos ja head laupäeva jätku. Nägemist. Nägemist. No nii, ja viimane mäng Eesti meistrivõistluste põhiooajal on peetud. Viimases kohtumises Tallinnas, kus omavahel olid Tallinna, Kalev, Viking ja Tartu Välk 494 võitis viimase mängu Tartu Välk, kes tuli ühtlasiga Eesti meistriks. Olen enda kõrvale palunud Anatolisi soovi Tallinna Kalev Vikingu võistkonna manageri, juhendaja, kõik inimesed üks ühes. Et Anatoli hooaeg on olnud pikk. On olnud palju võite, osas kaotusi. Kuidas sulle üleüldse hooaeg tundus? Kuidas rahule jäid? Millega rahule jäid? No, ütleme nii, et hooaeg oli küll pikk ja see, et meister tuli selles hooaajas põhiturniiri kohalt, minu arust on see õige ikka. Ja, et see põhiturniir ei läinud nii ilma asjata. Ja. Aga see, mida ei õnnestunud, et sel hooajal liiga pikk see vahe oli no, meeskonnade vahel. Ja, et meistrid olid küll üleval ja meil see hooajak on halvasti läinud selles osas, et meil palju inimesed on väljaspool mängus praegu, et kes on traumadega, vigastusega ja mõned on ära kolinud siit Eestist ja siis nii tulnudki välja, et esialgul meil oli 20 mängijad ja aga praegu on jäänud, nägid, et 10 mängijad oli ja et, nii on läinud, aga mis parata, aga ikkagi Tartu oli üle ja ma mõtlesin, et ikkagi Everest annab ka nagu natuke kõrgemal tasemel ja saab natuke vastu panna, aga ei suutnud neid. Ja. No, tänases mängis tegime, mida suutsime, ja, et kaks kolmandiku mängisime ikka päris hästi ja see oli võimalus veel nagu tagasi jõuda, ja, aga ei jaksanud lihtsalt, et jõuda ei ole nii palju ja juba vaatsin, et nad tahavad mängida, aga nad lihtsalt ei jaksa. Ja. Ja. Ma mõtlen, et viimastel hooaegadel on läinud väga hästi, olete tulnud Eesti meistriks mitu korda. Et tänav on hooaeg, teine koht, et kui suurt rõõmu valmistab tänavune Eesti meistrivõistluste teine koht? No ütleme nii, et olukord on selline, et mina olen rahul sellega, ja, et nii nagu ta oli. Ja.
et mis parda, et mäng on mäng ja siis no, võidetakse, võidab ikkagi see meeskond, mis tugevam on ja praegu no, peab tunnistama, et Tartu on ikkagi üle. Nüüd hakkavad kohe ka playoff mängud ja nüüd karikasarjas tuleb siis teil kohtumine Narvaga või kui mängud on nii-öelda poolfinaalseeria Narvaga. Et kuidas sellele vastu lähete? Millise hingamisega, millise suunaga, mis on nagu see eesmärk? No ütleme nii, et praegu olukorras on olema enam vähem võrdsed ja mina arvan, et see sarja annab, no, peab huvid andma ja see sari... Ei, mina ei usu, et keegi praegu saab öelda, et kes võidab. Ja, et minu arust, et see on põnev. Ja. Saame näha. Ja, ma usun, et meil paar mängijad saab kastama. Ja, siis. Ja teil on praegu Nooviku, võiks ole, siin sai jalad rauma. Ja kas Brandis see hooaeg on veel lootust naasta? No lootus on ikka näha. Ja Brandis, mina usun, et ta tuleb tagasi ja siis... Konstantin Grishenko tuleb veel ka mängima ja nii, et meil, ütleme nii, et oodame, et kolm mängijat tulevad juurde ja siis anname lahengut ikka. Ja. No, mina usun, et me võidame. Ja. Väga tore. Soovin teile edu playoff seerias. Aitäh teid selle OE eest. Võitlesite kõvasti. Oli nagu väga hea hokit, väga palju näha. Et edu teile ja soovin siia siis tänast nagu rõõmu hetke veel natuke ikka tähistama ka. Aitäh teile, aga no, ütlen veel juurde, et meie ilmalahengut, kui võidame Narvat, siis ilmalahengut meil küll enda alle ei anna. Ja. Aitäh teile ja nägemist. Aitäh. Nii, palume siis enda kõrvale kohe ka Vikingu võistkonna pealiku, peatreeneri ja jätkame siit vene keeles Igor. No, что мы можем сказать? Сезон пока первый раунд закончил. Регулярный сезон получили второе место. Как тренер, как ты думаешь об этого? Ну, тут двоякое впечатление, потому что команда со своим составом все-таки взяла, завоевала второе место. У нас травмы, там я уже говорил, и ребята уехали, покинули команду, и закончил кто-то с хоккеем. Поэтому как бы есть двоякое и огорчение, и радость, что мальчишки наши, которые были, они сами сражались до конца. То есть, тем не менее, вы же видели, там 10 человек у нас там. Второе место заняли, довольны. Ясно. Думаем так еще, что скоро начинает плей-офф, и начинает ну, турнир как Кубок, и там вы играете против Нарва первый раунд. Да, да. Ну, как вы тоже поэтому скажете, как надо дальше идти? Но все равно задачи никто не снимал, надо побеждать по-любому, независимо от скамейки. У нас опять выйдут травмированные, не выйдут травмированные. Но тяжело будет, я думаю, что и Нарва мотивирована, чтобы обыграть нас, зная наши проблемы. Ну и у нас никто не снимал задачи побеждать. То есть мы также готовимся, отдохнем, возможно, кто-то выздоровеет и будем сражаться. Ну вот, спасибо вам, все, удача. Как... Спасибо вам, спасибо. Вот nii, paari sõnaga eesti keeles kas seda kokku võtta, et peatreener ütles siis seda jah, et oli nagu raske hooaeg ja et alguses, kui oli nagu vähe parem, siis hiljem hooaja lõpupoole see olukord natuke nagu raskemaks muutus. Et nüüd tulevases karikavõistluste sarjas, kus siis Tallinna Kalev Viking läheb vastamisi Narvaga, et ütles treener ka, et Narva on kindlasti väga motiveeritud just enda vastu mängima. Et kellegile siin veel nii-öelda karikat kätte anda ei saa, et mängida on vaja veel kõvasti ja saame nagu näha, mis seal need tulemused tulevad. Aga järgmiseks siin endiselt on jääpeal pidu pidamas Tartu Välk 494 ja palungi siin enda kõrvale Tartu Välgu võistkonna liidri, manageri, eestvedaja Timo Lauri. Timo, on olnud pikk hooaeg. Esimene etapp on läbi. Eesti meistriks olete tulnud. Soovin selle puhul teile palju õnne. Et kuidas ise klubi nagu ütleme siukse eestvedamise koha pealt sa nagu oled hooaega rahule jäänud, millega võib-olla jäänud nii palju rahule? Kuidas sulle nagu tundub sellise asja eestvedamine? Ei, rahule saab kindlasti jääda, kui me räägime 18 mängust 16 ikkagi võita, et siis me siin ei ole mitte midagi öelda, et kindlasti see rahule jääda ja jälle üle pika siis meistriidetel Tartusse toodud.
vastu, mis oli nagu ikkagi põhieesmärk seatud meile siis hooaja alguseks. Ja ei, kiidan meeskonda, super töö, kuidagi siuke väga, väga ühtne, mehed üksteisega saavad, siuke loevad üksteist väga hästi. Super, super. Ja seda on tegelikult jääb päris palju näha ka, et ikkagi oma vahel mängijad nagu oskavad ja mängivad ka hästi kokku, et statistika poole pärast mõtlesin välja tuua ka seda, et kui ma nüüd jäksi, siis Kalev tähendab Välgul, Välk 494 on tänavune hooaja 25. Ja see, kui ma nüüd jäksi, on 10. meistri tiitel. Nii et on võite, on juba päris oma jagu, et teil on täna ka tuld väga palju fänne siia kaasa, et kindlasti Tartu kogukonnast mängite ikkagi väga suurt sellist, kannate nii-öelda suurt rolli just oma spordi tegemistega. Jaa, tahamegi öelda suured-suured aitäh meie siis fännidele ja toetajatele muidugi, et meil on tõesti siuke väga suur fännibaas, mis on ülimalt tore, inimesed sõidavad kaasa meeskonnaga Narva, Kohtla-Järvele, Tallinnasse, et see on tõesti, see on... suurepärane ja nagu sa mainisid, et on tõesti juubeli hooaeg ja nüüd siis juubeli meistritiitel ka, et 10, et super, enam paremini ei saaks minna. Ja väga tore. Et korra nüüd on võtame sellise pilguga nagu tuleviku peale, et teadupärast nüüd esimene nii-öelda round sai läbi, põhjooaeg on sellega lõppenud, Eesti meistritiitli olete saavutanud, küll aga on ees karikasari, playoff roundid, kus te siis nüüd esimeses voorus lähete vastamisi Kohtla-Järve Everestiga, ja siis loodetavasti sealt juba edasi. Et milline on meeskonna, ütleme, selline häälestatus ja millise nii-öelda sellise vaimu ja olekuga minnakse vastu playoff seeriale? Ei, meeskond taab kindlasti selles suhtes, siit meistriliidel võeti küll ära nüüd karikaga ka ikka koju ära tuua, et mis see meistriliidel siis ilma karikata on selline pool asja, et kindlasti mehed lähevad samasuguse entusiasmiga, lähevad uuesti jääle ja teevad seda, mida nad oskavad kõige paremini. Okei, väga äge. Igatahes soovin teile veel kord palju õnne, aitäh teile ja kui õnnestub, siis äkki saame veel korra siia ka Tartu peatreeneri. Et vaatamegi, kus ta siin äkki veel meil ringi viibib veel. Siin küll aga saame näha, et rahvast oma jagu jääle on kogunenud ja siin omade õnnitlemine jää peal käib. Tegijaid on siin palju. Ja nii nagu mainisime ka, et tõesti, et see hooaeg on siis tegu Tartu Välgu juubeli hooaeg, et on 25. hooaeg ja on siis ka 10. meistri tiitel. Praegus hetkega kohe siit tundub, et peatreenerit me ei leia. Juba leiame ka, et ongi ta siia juba suundumaas. Ja küsingi siin siis paar küsimust veel ka peatreenerikest, mida peatreener arvab. Roman Prastavljaju. Чемпионы Эстонии. И как ты сам скажешь, ну, скажем так, что такая принципиальная игра закончилась здесь, выиграли очень сильно. И как ты скажешь, как главный тренер? Оценить игру? Да. Ну, два периода Викинг молодец, сражались с нами. А так как у них два звена, они физически подсели, а у нас больше, как говорится, больше звеньев. И мы, как говорится, дожали последние 20 минутки. И сделали результат. Сначала был недоволен, но в третьем периоде я доволен всем. Да, было видно, что в начале игра была вовсе ровно, да. А до конца уже вы сделали... Да, сил не было уже у викингов. Ну что сделаешь? Ну таков хоккей, ничего не поделаешь, да. Ну вот. А дальше скоро начинает плей-офф, карика турнир, кубок, турнир для кубок. И как вы скажете, как у вас команда сейчас будет? Все то же самое, рабочий процесс, как положено, будем заниматься. Как говорится, один день отметим, как положено, а потом все в рабочем режиме, будем готовиться к кубку. Ну вот, да. Как логично. Да, только так. Работа, вот. Еще раз работа. Отдохнем после кубка. Ясно. Вот, спасибо вам. Поставляем еще раз. И всего хорошего. Вам тоже спасибо. До свидания. Вот, võtan siis paari sõnaga kokku ka, mida peatreener Roman Romanenko Tartu poole pealt ütles, et tänane mäng oli tõesti siis niimoodi tema hinnangul ka, et esimese kaks kolmandiku suutis Viking veel mängus püsida, aga siis lõpupoole juba, jah. Tartu nii-öelda ikkagi võttis oma ja läks oma teed selle mänguga ja võttis, nagu ütleme, just üks hea väärika võidus ja hooaja lõppu enne medalita kaela saamist.
kui küsisin selle kohta, et mis siis nagu playoff endast nagu ees ootab ja mis sellega siis nagu kaasneb, siis Roman ütles ka, et ega siin töö otsa ei saa, et töö läheb samamoodi edasi ja tööd tehakse jätkuvalt edasi selle nimel, et võitagi ka karikas, et muidu justkui nagu jääks pool tööd tegemata. Võt, aga sellega siit ka praegu ülekande lõpetame, ootame teid peagi siis uuesti telerite ette, ekraanid ette, kui saame kaasa elada siis juba playoff seeriale, kus siis vastamisi lähevad oma vahel Tartu Välk 494 Everesti vastu Kohtla-Järvelt ja teises poolfinaalpaaris lähevad siis kohtuvad siis oma vahel Narva PSK ja Tallinna Kalev Viking. Järgmine nädal oleme ülekannud tegemas samuti Tallinnast, kus siis näeme Narva ja Vikingu vahelist mängu. Seniks soovin teile kõigile head nädalalõppu ja kohtume juba uuel hokilaupäeval. Thank you.